Dam lai nop lai hinkho achom, kholsim na mel lom poi. Jan mang hile ka nom ngei e, ka sen ang koi vai mo. Inchen genthei nang thogimnan silung asun na e. O ka gel mil thei pouve, na thogimna lim so ho. Chol jong le chol lou banga, hinkho man lai mang mo. Tuni lhum kon mo la hung so kit ta. Lom cheng vai lou kun jong vai lhung gam ta. Idia thao lha beh jong lhung lou ham. Nat gim genthei kum sim tampi na tho lhum jou tai na. Inchen genthei ihi jeh a, genthei hinkho na man. Van choi cheng le na sen ang koi khankho na to asang. O ka gel mil thei pouve, na thogimna lim so ho. Chol jong le chol lou banga, hinkho man lai mang mo. Tuni lhum kon mo la hung so kit ta. Lom cheng vai lou kun jong vai lhung gam ta. Idia thao lha beh jong lhung lou ham. Mihem sanga Pathen song jing pachatna kahin pe. Eilhem diuvin janglum song hi na mel din katung ui. Silung oinam thao lhan dono ngaina kabang mo ve. O ka gel mil thei pouve, na thogimna lim so ho. Chol jong le chol lou banga, hinkho man lai mang mo. Tuni lhum kon mo la hung so kit ta. Lom cheng vai lou kun jong vai lhung gam ta. Idia thao lha beh jong lhung lou ham. He Pa, na van choite hin ve, ngaina mitlhi hul mo. Sunnu lhembi tangem He Pa, puldou kabang mo ve. Ngai kim ding hepa neina ngah un. O ka gel mil thei pouve, na thohgim na lim so ho. Chol jong le chol lou banga, hinkho man lai mang mo. Tuni lhum kon mola hung so kit ta. Lom cheng vai lou kun jong vai lhung gam ta. Idia thao lha beh jong lhung lou ham. Pon tho ahi. Chapang ho jong apuna in. Hichun school hi ahung pilhing phat na hin, government a ipi ham, ipi nati uvam, government in ahin lah ding ahi phat in, oja chung thu ahin. Ahung boi tan. Amaho hi jat dang jep ti diu dan ham, iti ham akihe tapon. Hichea hin ama hi school hi ahung chavai pan tan. Oja hung kichuna jeh ham, ipi ham panmun kichuna jeh ham ahin, genthei tah a kum ijat ham khat ahin lhaipi chu, ama hi aga ahin mu ding ahin, aga lou thei talouvin ahung um in. Ahung hahsa mama jeng tan, chapang ho jong apeng nai pouvin. Anaonu toh chun, Sir Thangkhachan ahin, Sir Raju ahin, chule anao toh chun ahin. Genthei tah a hinkho ahin man uva hin. Ama hi tila ana umna, keiho khoa ana umna chu U Lalkhojang, khatvei lah chu khat chun ache tan ama jong. Ama in a chu pansa a hahsa tah a hi school hi run ana bol ahin. Ahinla aga mu ding konin ama hi deisahna chan jou talou jeh in, ama hi lungleng vai tah in ahung um in, tua inneipi Donching toh ahung kicheng lhon in. Hichea chun hahsa tah in school a jong dei bang tah a kitoudel jou talou ahi jeh in hahsa tah a hinkho aman jing lai ahi. Hoilang kon kon ham Bethany a panmun ahin kimu in, hichea hin, ama hi Bethany a ahung pang in, ahung pan jou uva hin keiho khosung miten vang imacha kahe tapouvin. Ama hi achom a hilanga Simol a ahung cheng in, khosunga um lai in jong oi apu hi, mi toh kina jong hilou, mi dou sese jong hilou, mi phatah ahi ti jong chu, houbung lamkai khat hina in oi apu chunga hin athi jou hijongle, mipi lah hin kaphong nom in. Ama hi mi kitah ahin. Chubana, oi apu hi kasumil theilou khat chu khat hin seidoh kit leng. Khatvei hi bank a SBI a kache in, kum 2000 kum tah khat a chun kaga chen ahile, sum hi 10000 ham khat hi kaladoh got na le kaladoh thei ta hih in. Ahile, bank a natong ho chun lakh khat nei ho nahet aum louva, amaho account nei ho chun sui akai louva le nasum hi naladoh thei lou ding ahi tin. Kalung adong mama jeng in, asum chu la kaladoh nom mama jeng in, kakihei le, kakihei le, koimacha la, sum ama in hijat nei inte ti jong chu kihelou ahi jeh in, mi hetlou ahi jeh in. Kakihei le le hin le le, oi pu hi bank a chun ahung in. Oi pu, sum themkhat ladoh ding kati a le, hiti hin asei uvin, kaladoh thei thei kati le. Ama chun mi ama ahet atam jeh chun lungdong le mangbang a kaum pa chu ama in imalou thei khat in, ama jal chun kaladoh in. Kasumil thei hih beh in. Tunia hoi jong hi hung lou ding ham tia chu kana gel a, kagel ahin. Jan hi jong chun kahung in, apupa Khaithang toh kahung hon in. Hospital ICU a chu koima lut thei lou dan ham kati le. Hoilang kon kon ham keini cha chu eilungset jep u ham jong kahe hih in lamka, mopo ho chun. In lutsah uvin. Keini jong kalut lhon in, achunga chun maicham kakoi lhon in, damlou chunga chun. Hichea chun keini jong kakhut hon kangam lhon in, achunga chun taona kanei lhon in, kanei jou jou lhon in, kahung kile lhon in ahile. Tu jingkah in, oi apu abei tai ti chu in hil in ahile. Kei jong kangaito teng le, oi apu in Lhahvom khosunga pan ana lah dan ho, chapang tamtah ama jal a, khomu lou dingin kho ahin mu a, Lhahvom kho school ichan gei ham khat na, ama le Sir Raju ahin, Sir Thangkachan ahin, chule anao ahin, amaho in ichan gei ham khat, tuchan gei in ana ikhat thei ta hih hen lang hijongle, ama jal a, ama panna lahna jal a, chapang tamtah hung kikhoukha thei ahilouva le, lekha them tahtah ahin so. Chubana jong amaho toh kitho, oi pu Thangjang ama tuibul ahin, ama jong chu mifel tah ahin. Kasumil thei pon, oi pu Thangjang kiti ho, oi pu, tua oi pu ho hi kasumil thei pon. Hilai ahung lhun ahin, amin hi ana khel kit tan. Amin jong hi, amin ana khel na hin, min dang jong la lou beh a, asungpa min ana lah jong hi loupi kasa in, pute aja bolna bana ichan gei ham khat hi kamu na hile, oi pu hi athi nung hijongle, tuni hin apute min akilah jeng pa hi loupi kasa mama jeng in, ama min hile, keiho khoa um lai a min chu oi pu Chandran kati u ahi. Ama hin tu hin nahon nan kou uva ahile, Khaiyathang tin nakou tauvin, hiche hi asungpa min jong Upa Khaiyathang ahi. Hiche chu ahin tunin naote ho, aloinu Tonching nahin, chule naote ho nahin. Leiset hi ikholjinna gam u ahin. Khomun det hilou ahin. Hijeh chun Bible in, leiset hi nakholjin nau, khomun det hilou. Hiche chu ahi, hilai mun chu ahi jeh in tuhin aman leiset a kum ijat ham khat akholjinna gam asunga thilpha abol ho hihen lang, thilse abol ho hijongle, hiche ho jouse chu kipaman sang dinga chu Pa henga jot ahitan, tuni in eiho in kaka jong leu hen, aphachom ding jong ahitapon. Tuni hin nakap kap uvin, kidamsah kit tahih o, hin ti kit hen lang. Hile, eiho iboi jo diu ahi ne. Pathen in eiho chunga thil abol ho hi, koima Pathen in achate chunga hin thilse abol ngai poi. Eiho dinga pha jing jing hi, chujongle ama dinga jong pha jo. O, jan hi a hospital a aum a, agenthei thu ho chu kamitlha kamu teng le, tua hi gentheina ho jouse amil ding ahitan, hahsatna ho jouse amil ding ahitan. Phat chomcha khat leiset akholjinna gam sunga anatoh man ho chu Pakai a asan dinga, sang dinga che tan. Leimite din kana hin, vanmite dinga kipana nikho ahin. Hiche Bible mun khat chun napen niu le kipa un lang, nathi niu le kap un, napen niu le kap un lang, nathi niu le kipa un ti ahi ne, Bible deidan chu. Ahivang eiho ithi, ipen niu le kipa un, ithi niu le ikap un ahi. Hichun tuni hin insung miten jong apoh dan themtah a ikipoh diu. Chule, Bible mun khat chun ipi asei em iti le, lungmon kadalhah peh nahiuve, kalungmon kapeh nahiuve, leiset peh, mite peh bang ahipoi, nalung u jong donsah hon kicha hung kicha hiuve nati ahi. Hichun napa banga Pathen ging nahi diu hi, achate ho. Ahilouleh insunga jong kingailu tah a, napa um tahih jongle, nanu um nalai in, nanu jong ngailu tah a nabol diu ahi ne. Hia chu kilungset tah a um khel a pha hi umlou ahi ne. Hichun tuni in, napa, tua hi, napa dam laiya, nanu chu iti hou jongleu chu napa jal a chu angaithem hon, mi ni napoh u ahi jeh chun hahsa lou ahi. Amavang tua hi, ipi ham chakhat chu nabol kha uva le, nanu chu alunggel bana hung kikhai jeng ding ahi ne. Hichun chapangte ho jong hi, miching ngen, officer ngen ahiuvin. Oi apu hi, keiho khoa um laiya genthei atohna ho jouse hi, achate malsomna achan hinte tin jong kagel in, phatthei abohtu Pathen koma jong kipa thu kahin sei kit in, Momon nahiuvin, Lulun nahiuvin, naote ho nahiuvin, nanu sulhase hih uvin, ti hi kasei nom thupi pen e. Jongle napa thi jeh hin jong lhavai behseh hih uvin. Napa in milhing nasoh uva, officer khat cheh nasoh uva hita jeh in, tuni hin napa hi pa mantam ahi, nanu hi nu mantam ahi. Hijeh chun, phatechan a, kingailu tah a, kilungset tah a, i um diu jong hi, tuni a phat chomcha, conduct in phat eihin pehna chunga, oi apu in kakho uva, tu jingkah chun haosapu koma kache in, oi pu Chandra athi tai, hijeh chun, houbung mina, ahilouleh khosung mina jong houlimna khat chu iga nei uva pha hilou ham ti chun kaga sei in ahile, ama jong anu hospital a um ahi jeh in, poi hin tin ahung doh thei poi. Tuni hin Lhavom-te a dinga, nangho vang ahile, Bethany a hung um a pat a nakihet na, keiho kum sot tah Lhavom a khu, genthei ho, hahsat ho, ama hahsa ahi ne, hahsat ti tah mong mong a hahsa a, ahivang a chu, chapang ho ngailutna jal chu genthei tamtah ana thoh a, ti bang uva, apah lo ding ahung hi phat na chu, apah lo ding a chu, ahi talou jeh ti ding ham, ipi ham ama mi chu um ahi, ama khat chu um ahi ti na jeh ham, ipi ham jong kei jong kahe deh pon, hiti tobang a chu, hung ama hi genthei tah a, hilanga ahung le, hilai Simol a ahung um a le, Simol a jong hin, finance ho lampang a hin jong, apang e ti thu ho jong hi ahat lai a chun kalah le kahung ji ahi jeh chun kaja in, hitobang a hi mi kitah khat hi, M Simol te hon, lai a Simol houbung in jong ichan khat uvin kagel in, hijongle cha le nao mon um tah tah a eidalhah peh uvin, tuni hin oi apu hi aphatna ho hi kangaito teng le tuni hin loupi kasa mama jeng in, hijeh chun tuni a, chate tilkhouna hi henlang, lhamonna hi jongle, ipi hi jongle, chomcha jeng jong a kaseina ho hi, mihem hin a in seikhel seival tamtah um inte, sopi deitah te ho, mihem hi kimlou a ihet u, kimlou a iphondoh u ahi jeh in. Oi apu aphatna bang tah a kaphon khah louna um a jongle, ama in lou eingaidam intin, kasei khah ho jouse, insung mite ading le, achekhom ho jouse ading in, Pathen in phatthei boh peh vang lang loupina Pathen chang tahen, kakipah e. Kipa umin, M Lhavom a kona houbung lamkai pa in Uncle Chandran chanchin, thusim ho eihin seipeh uvin, chule insung mite lhamonna thu ho jong ahin seina chunga kipa thu kahin sei e. Iseisa bang uvin program hi pung 12 ana kiti hin, hijongle hiche hi hung kibol chun maithei ahin, ajeh chu lhan lama thu ho toh kijamat lele a, a program ho hi halkhat khat in khel le diu ahi ti toh chun kahin sei hin tin, kaseisa bangin phat kipat a pansa hi program a min chung ho bou kikou ding ahi jeh chun phat ong a hi phat ilah jing thei u ahi ti toh chun kahin sei hin tin, tuhin la ho isah jom masang uvin Churachandpur College a Biju in atoh khompi ho in jong phat amang nom uvin, amaho hin kou tin aban ban a adang ho aum jongle iban jop pai thei u ahi ti chu kahin sei kit in te. Vawiinah hian hei kan ṭhian, kan thawhpui Sir P Zumuna, a pa ina chatuan ram a lo pansan hi IQAC Churachandpur College te chuan kan tuarpui hle a. Vawiinah hianin a pa kan tuarpui zia leh kan sunpui zia entirna turin thilpek kan rawn keng a. I just want to request all of my colleagues from IQAC to stand up from their seat. While you are standing, I want to request Sir George to bring the items forward. While Sir Bizu is calling his mother, I just want to say a few words regarding Sir Bizu Mohan. He is the Assistant Coordinator of IQAC. IQAC is Internal Quality Assurance Cell. It is a cell which is working for the accreditation of NAAC of the institution. And the contribution of Sir Bizu Mohan is quite commendable, and his contribution as the IQAC Assistant Coordinator is very much appreciable. And because of that one, the institution has got B plus grade recently from NAAC. So as to share our sorrow and to show our grievance, just hand over this one. Ka coordinator pa hi Sir Pauchungnung Vaiphei ahin, ama hi kho haosa ahin, akho lama official duty khat aum in ahung thei lou ahi ti kha, I just want to mention that one. Okay. Medieval European gam a lengte thi phat le, "The king is dead, long live the king," ti ji uvin. Hiche bang chun tunin uncle hi pu jong kasah ngei pon, kakimuto na pat uncle, athi gei a uncle kasah jing ahi. Insunga din ajolpa kahi in, kanaote ho le kapa um tapon, kanaote in thom in thangin thusim tamtah hepon tin. Hia chu kei kahung din sese in, mi mailhei, mi kinelsah, chuphat le dihchet a Pathen hou, mi kitah, houbung finance, permanent post tobang a natu. Tunin education ngailu, Lhavam a konin Bethany ahung lhungin, Bethany a konin kei toh kahung kimuto in, hilanga kahin lolhung in, ajo khat le Bethany te ngai ma mei thei u. Kapa koma kasei le kapan, inao ichate khat toh kicheng chu in mun jong len diu tah kape le tai chi hi kapan ape ahi in. Hiche a kona chu aman jol in iman kit in, houbunga mi phachom, khosunga mi phachom, authority jong finance ho tah natu ahi in. Ama hin, hiche khosunga dingin kapa ahin, ka u ahin, kei a dinga chu, it is really a great loss. Mi phachom, contribution nei, chate jong, adeh in Jangkholun hin lekha jong abut poi, ahinla kasei nom pen tah chu, South India kona hung ngai langa anu apa, a insung mite dalha a, Pathen houpa chun vang, Pathen chu pa, apa jong anei, a Pathen jong anei ahi in. Hichu kitah tah in hinkho ana mangin, chate jong vang boh chan in, hoinu in, PhD ahin chai in, hetkhel lou le. Biju in tun, CPO a konin, Inspector a konin, lecturer in kimun, Churachandpur College an join. Jangvulun hi lekhabu lou vang lungset ama um. Matric um kan thei ta sim ki ta sim. NCC certificate ho, C certificate ho chan na nei in, tuna ma inspector langa kai te. Hiche isei nom pen tah chu, apa Pathen chun apum u kati chu kasei doh nom in. Tuni hin kangai in kin jong. Hahsa kasa ne. Chu, kei sangin hatah tah jongle, kakihol kopi, kei dinga lhamontu, kam, themna chihna lang hoa jong hi, ana kibekto jing pen. Bijumon jong hi, 97 ham gal lai khat chun, Bethany lang class um theilou phat in Saint Mary a kaheng lut in, exam chu Bethany a pe hi. Ahivanga chu class 10 jung jeh a Saint Mary a hi class principal toh kihouto a, hiva hi class aman lou di chu la ana man ahi hin. Hiti hin khosung dingin tun jong Biju in aphal in apha in, hichun, tunai ama jong damsel in, lungleisel che mei in tin, tamtah seinom nom la seida jeng katin. Ama contribution chu khosung ding le society lah a hin, Bethany a tonna jong hin, mi tamtah hi apanpi in, ama mi mai ve le mi phal ahi. Chuban le, akitahna pa le, Pathen in, ama hi, Pathen cha ahi, ti chu achaina, kahin phondoh in tin, seikhel seival lam le, Pathen le mipi ngaidam in lang, kei khat jong le bonchauva din, Pathen bopi tauvin. Houlim nom ho, houlim jing thei ahi ti tah chun ana heu tin tun, la lama che kit u tin abana la chu namu le la sa khom kit u te. Lungmonna aumpoi leiset a. Ol kachennau gam dalhang ting che tange. Tap kit talou ding. Tongkhun khat kanei ding. Ajanei sa jongle, achanu Madam Mannehoi toh tongkhom kahi in Tuibong Government High School a. Tutu hin headmaster pa hi government thasah in. Aphat hi 12 akiti in, ajou a kasei bangin, ama hi District Hospital a thi hin, ahung kipodoh a hi pung 9 lang hung tai na. Chua hi pung 12 akiti jing vangin khosunga kholai ho hi Youth Club ho in alei dungjuia hi phat hi hin semtoh lele diu hin tin. 12 kiti pen hi achea kijih jing ahin, ahinla hin tol di dan u chu kholang toh kijah to uva, hi tol diu ahi ti chu kan sei hin tin. Amun Pa Bijumon Hongdim, in Nazareth Veng, kin thempu hi in mun lhahdohna Upa Manhao Khongsai in eimanpeh diu, lhanmun vuilemna hi Pastor Jamkhongam lhung ding, lamkai ding Upa Hemkholal lhung ding kei kahin, insung mite phat le hin blank in akikoi in amahon pha ti dungjui uva koi hi houlim ding ham ti chu ahin kigon tup diu hijeng intin, abana khotol inpipu phat hi Pa Thongminthang lhung ding, houbung te phat hi Upa Letneh Haokip, hiche jou tengle chun in mun lhahdohna le vuilemna kin gon ho hi aban ban a hung kitol jing ding ahi. Hitoh chun kahin sei hintin, hiche laiya jaolou, vuilemna ichai teng uleh, hung kile kit utin hilai mun a hin vailhun taona khat mangkhom a kikhen khom dingin kiti mun hiche vailhun taona ineipeh diu Upa Letneh Haokip mama hi eina kigonpeh diuvin kahin hetsah e. Chule anung lama thil kijih hi ahinkho thusim ho chomkhat vei hin sim lhang kate. Pu Khaijathang hinkho thusim lahchom. Apen ni hi October 14, 1954, athi ni hi 14 Feb 2023. Late Pu Khaijathang Lhungdim hi Late Pu Hotjang le Pi Thingching chapa ali na ahi. Apen hi sopi pasal thum le numei khat ahiuvin ahi. Amaho chu Pu Nehkholam Lhungdim, Pu Khaikhosei Lhungdim, Pu Nehkhojang Lhungdim, Pu Khaijathang Lhungdim, chule Pi Thongjaning. Pu Khaijathang Lhungdim hi M Lhahbung khosunga 1974 in oja pang ding a ana pansa ahi. Oja a apan sung hin aji ngaitah Nulun Donching toh kum 1979 in ana kicheng lhon in ahi. Pathen goupeh chapa thum toh chanu ahin lhon in ahi. Achate ho chu Manneihoi, wife of Lunpau Haokip, Mijumon Lhungdim, husband of Lamneichong Haokip, Jangkholun Lhungdim, husband of Lamneichong Lhungdim, Sony Ninghoikim, husband of Manglinchung Khongsai, Mungsian Mon ahiuve. Pathen phattheina jal in atute pasal nga le numei nga mel amu in ahi. Atute ho chu Thangthemlal, Lamlhunlen, Thangdoumang, Singminthang, Thangminlun, Chinghatjahei, Chingfeldim, Ngaithenhling, Chingdei Em, Ningdeiching. Pasal ama min pu ni ahi lhon e. Misao Lhahbung a kum 10 tobang oja ana pang a, ana pang in, chuin Tuining Gilgal School a 1985 in ana pang kit e. Pi Hathoi Bonsing in 1985 kum lhun in Bethany Christian High School a oja pang dingin ana puiyin ahi. Bethany a kum 20 val oja ana pangin ahi. Pu Khaijathang Lhungdim le a insung mite ho 1996 in Alsimo la ana chenglut un ahi. 1997 kum in pate camp a pengthahna dihtah ana kimu in, chulai phat a pat in Bible sim le taona in kon ho tah in ana pang in ahi. Alsimol houbung a Finance Secretary in kum 15 tobang ana pu in ahi. Chule khosung kivaipohna Village Authority member jong kum 20 val tobang ana hi in ahi. Pu Khaijathang Lhungdim hin agolhan lai a pat opna khat ana nei jing in, 2018 kum in Mother Care Imphal ICU a ana kijen in ahi. Chujou ahung dammo thim kit in Zion Clinic a 6 February 2023 ni in aki admit in hinlah phatlam amano lou jeh in 11 February 2023 in District Hospital ICU a ana kichon in ahi. Khaijathang Lhungdim dampi jou talou in 14 February 2023 jingkah pung 7 minute 10 in angaipen dalhan pa kom chol dingin ana che masa tan ahi. Chuchu, athusim chu chomcha a kahin sim lhah chu hin tin, tun kasei bangin phat in kipat ding le program ache ding banga kitol ding ahi jeh in, houlimna neinom ho in phat hi ilo jing thei u ahi ti toh chun avel a kan sei in. Hichun la, Kongbul lang hon la, imu le aban la ana sa jom jing utin, phat mang nom ho chun, la sah kichai chai ji phat le hin in lo jing thei u ahi ti chu avel a kan sei kit ahi. Leiset hung mang ding hi dalha tang ting. Tahsa hinna hi ngai taponge. Hinna thing le Pakai tu tange. Ka ngai tave, Piugal gam nom. Ka ngai tave, Piugal gam nom. Chugam ka vet le ka lung aleng. Kelngoi nou le alhatsate lenna. Nei ngailu uvin. Thingphung lim noiya chun. Sa bang jong ngai lou. Neo cha khat. Dom, apon chu dom tong. Ahun e, ahun e. Kai bo. Kai tang dom tong. Bas, bas. Chungam nom sana khopi a chun. Kilon hesoh genthei a i chen ding. Honsot in nom loupi a chengte. Insung khat cheng ahive. Chu in nom loupi a chu cheng ding. Chitin namtin akouve. Vannoi leiset abei nung le. Ole in nom hoi a chu. Mithengte lenna gam nom a. Pu Khaizathang Lhungdim vuilimna kin gon aphat hi pung 12 ana kiti hin, hijongle phat lang ho akichai lou jeh a chu delay na bol uvin, tuin pung 1 ahung hitan phat patna ana nei u hitin. Khatvei hin simdoh ing kate. Anikho 14 February 2023. Amun Pa Bijumon Lhungdim in Nazareth Veng. Kin thempu in mun lhadohna Upa Manhao Khongsai in eihin manpeh diu hintin. Lhanmun vuilimna hi Pastor Japhungam Lhungdim. Lamkai ding Upa Hemkholal keima kahin. Insung mite phat in kigong intin, hiche hin asei dinga lom ho abanban in kitol untin. Hiche chu akichai le khotol inpipu phat Pa Thongminthang Lhungdim hung hintin, abana houbung phat Upa Letneh Haokip. Ama hung kichai le in mun lhadohna le vuilimna kin gon chu abanbana hung kitol ding ahi jenge. Hita chun isei u hintin, tun adang seibe umlouvin keima in taona khat beh, taona hin mang kate. Lungset le ngailutna dim ka Pa Pathen, nangma in leiset mihem a kahung pen uva, khatvei thi kit dinga neitepeh bang uva tuni nikho a hilai in neipa ka lhamonna lungmonna nangman hin pen hin lamkai in tia, hichenga chu chonse a kam laitah uva athisan thenga eilhatdoh ka Pakai Jesu Christa namin thenga kathum ahi. Amen. Ina simdohsa bangun, tuhin insung mite phat in peng katin, amaho chu asei dinga lom ho, akigong ho chun abanban in phat in la ngal ule tin kahin hetsah e. Lamkai ho patna, sum le phat, hon ho na, vel a sum le tong ding, in, phat in pe, lamkai ho, kipana, masan kan, masan he. Tunin insung thu a kasei nom hi tampi um jongle, insei jong um kati. Ahinla, hiche insung le keima kikah hin langkhat a dingin kamahpa ahin, kamahpa ahi vangin ken insunga jiltilna lentah genthei hahsatna nikho a, lhahbom, misao lhahbom a kaum a, ka insung eina hou kha ahi jeh in ken, nang hi kamahpa nati thei pon ting, tua kipat a hi nang hi ka upa kati joh ding nahi. Ka naonu toh kicheng jong nasa kana ti. Hijeh chun ka u in kakoi in, sei le sahna, bol le toh ding, ipi lam hijongle, apoimona chan a, upa dinmun a kana jahna chu masa ama hi ahi. Hiti chun kum sot a ana kicheng khom jongle, ji le cha ahin nei jou nung ahin, kani le kagang Bethany, Bethany a oja dingin ahung kilhoh doh tauvin. Hiva chun tahsa hina ahin kapang khom mama jeng ahinla, ama eidalhah jou, kum khat kum ni jouvin kei jong sepai a kana lut tan. Sepai a kana lutna ahile, inchen khosa neo khat chu hung kidoh doh in, sepai kalutna dinga jong hin phai a Mantripukhri a pat khun che inlang, recommend khat haosapu a pat in kakijihsah inlang, haosa sil hin kat inlang, hungin ti hi thu eipeh lai hin, kahungin, ama school headmaster ahi jeh in, ama hin eijihpeh in, Hiva chun haosapu sil ka ga tat in, hiche chu ka kipohsuh in ahile, sepai a la hin ka hung um in. Hichan geiya hi insunga thil neocha cha hetlou te ho kana doh a. Aman hitin thil bol la chun phante tina lang lang a kana che lhon ahi. Ahin hiche chu phat sot 79, 80 kum lang thu ahi ta. Lang chu ha sei da tang ka ting. Ka nao toh hung kichen ding lai hin. Akingai lhon ken ka hepon. Kei jong gollhang teirol kisah lai tah chu kana hi in, hijongle, ka nu hin ana he. Ana he in, ana kichen got lhon hin, ka nu hin, Boi, boi a pu le, na naonu khu akingai in, akidei lhon in, akichen got lhon in. Hichu ka nu koma hi ka naonu hin thil jouse hi ana hetsah ahi ta ding. Hiva chun kei jong mingol kahi in, imacha hiti khati ti jong imacha jong kasei pon. Hiche chun amani ahung kicheng lhon in, Manneihoi, Bijumon, Jangkholun, hiche chen hi Lhahbung kho a ahin nei in. Chujou hin Bethany langa ahung um kit lhon tai. Ka sopipa hin Bethany a kum 20 lang na ahin tohna hin kum 15 ti lah vel ahung hi ding lai ahin, khatvei kei koma asei tan. Ka min hi Khaijathang kasah ding ahitai, ati. Hiva chu ase thei ding ipi um am, ti hi ken jong kale doh. Imacha ase pon. Ka sung ka pu hi nadol a, thingbel songbel a kan bel nahi ati. Aphai. Imacha ase pon. Vannoi leiset a mi kibang a ding. Hichu ipi se ding ham. Ikingailutna, ikilungsetna hi jo ding ahi tin. Ken jong amen kana bol in, hiva pat chun, ama min jong hi Khaijathang kisah tai. Tuni hin ka ngaito ahile, ka keh khat thi tobang in ka gel in, asa ka sai. Ahinla, oi pu hin, apilvangna mama khat, ka dinga thilpha ana mu mama khat hi aum in, hichepa hi kana bol jou tapon, ka chunga nasatah in lhasetna anei hi. Ama thu chu ana ngai leng, tahsa hina dol a, kei jong tu hinkho sanga hi ka inchen hi nom ding, hichepa hi aman kei a dinga ana vet chu. Sepai chu kahung ding pon hin, kahung discharge kan lah ding pon hin, kan dong in ahile, hatah in ana kham in, kahung pon in welcome in abol talou ahi. Hichu apohna le, asopi khat kahina a, ka genthei ding chu amu tah jeh in ama hi eina receive nom tapon. Hung hih in, hung hih in kati hin lam, ram hung ham ati. Kahung in, kahung lhon a pat in genthei kathoh in. Boina hahsatna ten eihin lap den, kakisih mama in, ahinla adeisang tai. Tunin, kasopipa hi, hiti lang thu chu, kei le ama kikah lang chu, chomkhat ngai in kati, abana, kasopipa hi, mihing, nuhing, pahing khat ahina kha, kaga seidoh nom in. Mi tamtah in, tulai nu le pa tamtah hin alunggel chu, khatna a hausat ding, khat nina a lou le chate semdoh ding ti chu nu le pa jouse lunggel. Hichea hin, Vaipu hin achate jouse asemdoh a, palhingsetna a insung a dalhah hilou pi kasah hi. Pa tamtah in akitup in, akitupdoh jou pon. Nu tamtah in atup in, atupdoh jou pon. Amani ho jong tu condition bang ahipon. LC Mall a ahung chenglut kit lai u. Hahsatna gentheina tamtah atoh. Ka naonu in sah langa, thinglhang lei, chang lei, bal lei abol in, vaipo in Bethany a, vaiana atoh. Chate la neocha cha hi jong le, gentheina nasatah in. Hijongle, hitobang gentheina ho chu atoh ka mit in mu jongleng, kei jong ama banga gentheina, genthei kana hi jeh in, kana toh jou pon. Ka lungthim a vang amang thei pon. Khatvei jong ama koma kasei in, tilai a gentheina ho chu, nang jong sumil pon nate, ken jong sumil pon kate na, kati le hi nge ti. Ahin, tu dinmun hi kavet na hile, ka sopipa insung hi, pu le pa ha min kisei hen lang hile, leng le lal dinmun tobanga kamu. Chate ho officer lentah tah a um uvin, chate ho lhaitet golsehna, akilhaitet sahna ho, abonin, mi nung phalel in akoi pon, akham kham in mi lhai bang banga lhai thei dinmun a akoina pa hi. Hiche ho tobang hi palhing ahi akiti lou le, koi ham palhing ti ding chu kati nom tai. Hiche chu, tunin ka sopipa hin eigalhahna chungchang a, nung le ma le thom haona, doh ding, sah ding, keiya pat a um ding hita le, koi kakidoh ding hitam ti pa kagel lai le, kei ding leu leu in kalung athom hauvin. Hichun insunga kaumkhomna lhon hi, pucha, tucha, ahilou le nupa tucha tobanga hinkho mang toto kahiuve ti hi kaga seidoh nomna hihen lang. Kakipana mama khat chu, kadana mama ani, ani channa chu, chapa khat kahin nei jin, kachapa chu adei mama lhonin, kanao le vaipo. Hiche chapang hi keiman kasem ding ahi, kei neipedoh tan tin athum. Hiche lai a hin kanu jong hi tehse, kachapa chu atu melmu ahi jeh in it mama jin. He nu, kanaote nin hitin aseiyin, ken pehdoh ding kati tan, itin nagel am? Boi, ken jong hiche chapang jeh a hi kahinkho hi kipe a, kanatna ho hi ol a, hiche chapang hi doh kakisem lou a, ahi, kahinkho hi kintah a bei ding ahi, anti tan. Asa kasa mama in, kachapa chu ache ding chu kadeiyin, ahinla langkhat a kanu pan seng soh chu kagel a, kanu hinkho jong chu hin chomlou kha ding ham ti pa chu kagel. Kachapa hi kana it ta, hiva jong hatah in alhase ta. Asei bang hin, kachapa hi ken mi kaso jou tapon, chihna thepna lama upa hina khat in, upa hijongle hetna chihna anei tapon. Hiche hi, oi apu, achihna, kana san louna, keiya dinga vangset alhunna lenpen kha kamu, kahe, kakisih in, hijongle phat jouse ahi. Hiti chun phat chomkhat jou hin, amani hi ahung chen a, ahung khosah lhon phat hin, ahile, tua hi upa dinga koi ham, ka upa ding ti, kei jong eidong kit tan ahi. Ken jong, upa chu, kei upa chu nang upa hiding ahi. Kei sopi nang sopi hi ding. Ama pu hi ding ahi ti. Apa neh lam chu na upa hi ding ahi tia ka kom ngoi ding. Ama koma jong aka sei uvin ahile, ana nom in kapa in jong naopa hina dol in lahlutna anei in. Hiti chun kapate insung hihen lang, kei insung hihen lang, ama insung hijongle insung khat tobang in kahung um tauvin ahile. Nikum kum masa lah in kanu le kapa eidalhah in, ama jong nasatah in lunglenna anei in. Hijongle tuhin ahinkho sot talouvin, ama jong tuni in eina molliam san kit tauvin. Tuni hin kasopipa chungchang ahin, themcha khat katute ho nahet diu va kaseidoh nom khat um ahi. Tuiteng phai a kapate phat lai a chun, ucha ni hi aumkhom lhonin, anaopa ahung thi tan, anaopan chapa khat anei. Anaopan chapa khat anei chu, a upa chun genthei tah in ahin vah, ahin vah tan. Anaopa chu miching mithem khat ahung hi, contractor. Ahung lhun phat ahin, ahung hausa tan. Akhosung mite ho chu kolbu lei, kolbu hanthou ding tha ahin goi in. Tha ahin goi, ahin goi. Apapi, achingpa, ana kemtupa chu nikhat hi alhahsam tah jeh hin, hanlou sasa in tehse. Boite jong nalou ahung kon inge, mi napeh bang bang ni tha nipen ati. Hung kon tang, hung kon tang pa. Kon in. Apapi ngaidan a chun, kikon le kei kacha hisam ve, kapu hisam ve. Mun khat a lou lhu ho natong ho chu an le tui po pe in, buh lhim a itousah nan kiti chu kinem hita di hi. Aga kon in, ahinla, lomte lah a chun, athagoi ho lah a chun, sitehse chu apang in, kipang bong in apang. Akingaitona ahin, nilhah hin sum ahin hoppi ding phat uva hin, aloi ho hin sum hi ahin kisan, ahin kisan in, ama anukhah penpen in ache. He pa, he pu, tunia nakon, nathakon chu, lou nalho chu natha cho lam. Amasa in sum nipe in atin, sum chu ala masa in. Katha chol hi achol poi tin, answer alepeh tapon. Tua kipat hin nacha nei ding, ahung peng ding ho jouse, jong vah in hung vah hih o boi, ati. Alha chu seten hiti. Hiva chun, akum khat akum ni jouvin, acha ahung peng in, akhup min ahung toi tai. Abanin khat hung peng kit, hiti chun ahung toi kit. Tunia kasei nom, katute ho, tehse atha alhom e. Ahivangin tehse hi athu hat ahi. Tuni napate, napau, napu phattheina nahon ichan a nana kidon u hinam ti kaga seidoh nom ahi. Tulai khangthah tamtah hi, tepi tepu bol ji helou mi akitam. Chate tamtah hi nu le pa jen ji helou akitam e. Hiti ho a pate lunglhai louna ana hi kha ding chu, hitobang jong chu masanga ana soh thil um thei ahi, ti pa hi tute chate hon ikichih thei ding uva, themkhat kaga sei thun ahin. Henge, tuni in kasopipa Khaiyathang jal a, jen le beja, nu le pate ho, milen tahtah, miching tahtah, mithem tahtah, nuching tahtah, paching tahtah te hon, vuilemna kin gon program te ho a, mi hijat nahung uva, thomham lou keiya, ka sopipa nei choihoi piu hi ka ngaito ahin, loupi kasa in, nachung uva kipa thu kan sei hi hen lang. Ka sopipan eibel nga, kei seh seh eibel ahipoi, inam pumpiu abel ahi tin jong kalah. Hichun, tua hi kamin hi ama min toh thakhat a ahile, Kuki chate, Kuki chapa khat ahi. Keima seh seh ding hilou, nampi a dinga jong ichan geiya phachom hitam ti jong kagel thah kit. Phung le chang a dinga jong ichan geiya pha hitam kagel thah kit. Hichun ka sopipa chungchang ahin, henge, pu hina lon, insung mi hina lon a, sei ding thil tampi um hen lang hijongle, kasei khah lou jong thil tampi um intin, kasei ding dol a, kasei khah lou jong thil tampi um intin. Ama hi miching mipha ahi, aphatna ho ajou jai in keiman kahe jou poi. Injo in, ka houbung chairman pauvin, ka khosung uva aum lai a, mi kitah, mipha, miching ahina pa thu ahin sei tan. Hiva chun hiche kalva chun jong ken jong sei thei poi kating. Ahinla, ka sopinu toh hung kichen a, ka insunga dinga ka dem thei lai a, aphatna ho ken jong ka sumil. Ahin, alethuhna ka pe thei pon. Ama vang, van khopi kona atoh phat man chu, aman ana kisan ding himai tan tin, Pathen in alethuhna eipeh peh ding ahi jeh in, achan ngei ngei dingin ka gingcha in. Tunin, insung mite phatna kahung dinna a, keiman hichan in, ikhat in kating, nga in kating, naote ho dang asei nom aum nalai le, ken jong, insung mite akiti ahile, mi khat seh seh ahilou, insung mite chu khat le ni asei ding um ahi tina ahi jeh in, naote ho adang asei thei aum nai le, hung uvin lang keiman kaseina, sopipa chungchang a seikhel seival aum le, Pathen min in kingaithem u hite. Chutan. Amasa in Pathen in damna phat man tamtah eipeh uva tunia hilai muna kapa thina chungchang hijongle, kilhamonto thei dinga sopi u le nao, nu le pa, kapi, kapu, kagangte ho, kanite ho, nangho jouse jal in Pathen thangvahna kapen ahi. Tuni hin chulai a insung mite ho kin a ding ding hin kei kahipon, hijongle kapa hiding ahin. Ahinla kapa ahah talou jeh in, kei chapang cha hijongleng hilai muna kahung dingin, kapa te thusim neocha bou hin highlight in katin, ajeh chu kaha hetlou jeh in ha sei leng kaha seikhel ding ahin. Hijeh chun apa te hi, kapa te katin, kapu te hi mi thum ana hiuvin. Khatna kapu Hotjang ahin, abana apu Letjachin ahin, chule apu Henthang ahin. Amaho sese bou hi ana umkhom uvin, chule ahin tunia hilai a kapa Khaijathang hi ahile, kapa Lin in keiho insung bom a dinga ana lahlut tah jeh chun keiho insung bom ahung kikatan. Tunin kapa Lin jong aum tapon, chule tunia aum sunsun hi kapa te ho lah ding keipa bouseh ahitan. Keipa tunia ahung joulou tah jeh a chu tunia hi kei chapang cha hijongleng insung mite phat a kahung ding ahi ti chu kahin sei masat hite. Kapa Lin in Pa Khaijathang hi ahin lahlut na pat in keiho hi, kapa te ho hi ana hat jou be tapouvin, phat seh in jong kana kikom jou pouvin, mun chom mun chom a ana kiumna toh lhon in, dammona neocha cha jeh in, hiti hin kin ho vel le chun ana kidel jui thou in, hijongle atamjo hin ana kiumkhom thei pon. Hijongle kimu kho kana mang uvin, tunia eidalhapau kapa Khaijathang hi mun jouse a kimupi a hijongle, boi tin, ngailutna neitah in, achate ho jouse hin, chule asopi ho ahin, ngailutna neitah in eina lemjui uvin, tuni chan in jong aphatna ho hi kamangngil thei pouvin, insunga dingin apanlahna jong asangin, tuni insunga pan alahna ho jouse seileng sao behseh ding ahin, adam lai sunga ana dei pen chu hile insung kingailut tah a hinkho mankhom ding ti hi aman ana ha seile, chule ana bol thupi pen jong chu khat ahi. Tuni hin kahinkhoa dinga thina, ahilou ahile lunghem nikhoa thuseina amasapen ahi jeh in kasei ding bang jong kaseidoh thei pon, hijongle hichan hin ngang katin, ahinla kei bana Pu Bijumun in ahin seibe kit ding ahin, aman ken kahin seilou ho jouse hin seibe tan tin, chule achaina dingin, jing nikho tengle insung mite hon insung mite hon kosana kabol kigouvin, hijeh chun ngailutna neitah in tunia hung ho jouse, ngailutna neitah in kahin temuve. Phat ong neilou hijongleu chun, phat nin su-ongpi uvin lang, hung jauvin tia ngailutna neitah a kahin tepnauve, kakipah e, kaseikhel um le nei ngaidam tauvin. Insung mite phat ahi toh kilhon in, te, tuni in lang, insunga mi upa dinmun a, ahilou le thakhel a, na ngai tauvin. Kei, hat lou. Abana, kapate ho ngailutna chang puma kum ijat ham khat hinkho ana kimanga, kapa in tunia eidalhahna chung uva amasapen a, angailu a, akhohsah a, agelkhoh a, hung kalsong pi le pute ho, nu le pate ho, loi le pai ho, hihen lang tohkhompi ho, kei a seh ahipon, ka unu tohkhompi ho hihen lang, ka naopa tohkhompi ho hihen lang, aloi apai hijongle, naiya gal a kona hung kalsong ho jouse, kapan eidalha ta jongleu, nei ngailu uvin nei khohsah uve ti mu thei a um jeh in, nabonchauva chunga kipa thu masapen in kahin sei e. Kapa hinkho thusim hi achen achai a sei ding hi, ahah in. Kanun jong abaihat lou ahi. Abaihat khamkham chu kahin jih doh u ahi. Kumbul in jong khatvei kapa kana temin, nang la nahin dan a kisuh hih in. Na biography hi jih in, lekha helou jong nahipon, diary aumin, lekha aumin, ajih mo nahipon. Jih in ken hoitah lekhabu a kasuh e. Ajih nom. Ipi jih jih ngai ham chu ho, ati. Hiti chun jih louvin idalhah pi. Achu brief tah a chomcha kihet khamkham chu kahin mo ahin. Kapa in pasal thum, eihin uvin numei ni toh. Mihon jong seinan tin ken jong kakam in seileng, kapa hi pa lolhing tah khat chu ahi. Chujongle kei jong kavang aphai. Pa tamtah in ato nom lou, achate akiu mi tamtah. Ahinla kapa lungdamsa koidoh thei ding, vui thei dinga kaum jong hi khang suse ahipoi, ti kagel in. Chujeh in jong Pathen koma kipa thu kasei jon ahi. Kasopi ka u kanao insung mite ho dingin jong lhasetna tamtah um nante, chamkim louna leiset ahi. Lhasetna, nuisetna, ijakai aphalou kiti ho jouse hi tuni kho ahi. Ipan idalhah piu, ina boldoh piu, inchen khosah semdoh thei dinga ikoi u, chihna hetna ipeh uva natong thei a ikoi u hi athah beh a, aphalam cha a, ama seiphat achan banga chang thei ding, panla khom jo dingin insung mite chu tina kanei jon ahi. Kapa phatna kapun asei, Thongboi in, Thang in asei, adangin jong hen tin. Ei le ei, ikisei phat le, sakhi ngal penga thousi chunga ikoi ti dan deu khat jong aum kit. Hijongle kasei nom e. Midang chunga aphatna jong seidan kati. Kapa hin, ahinna, ahinkho le athisan a eihin semdoh ahi. Hiche chan chan ngailutna hi koima chapou a kimo mu lou mai thei. Akihe khat seidoh lou kiti jong chu dihlou ahi, dihlou a kagel jeh a kahin sei. Aman eidalha ta jongle. Lhasetna jong, jumna jong, gimbolna jong, ijakai toh inte kata, tu jong atu. Ahinla, khankho chate ding hen aji acha ding jong, insunga ding jong, aboi louna te ding ama hi ding ji ahi. Itah tah a panga, athi chan gei a panga. Midang chunga aphatna ho vang chu ken seithei pong kahi. Aji acha dinga apanna le atom ngaina le adinna, thi chan gei a apanna ho hi phondoh lou theilou in kagel poi, chujeh a chu chomcha khat kahin sei ahin. Abana hin sei kit le, tohdan jat chom chom a ana tong in, mi hil thei, oija a pang khat ahi jeh in aumna jouse a, apanna, oija a panna jouse a mi sem ding agoche in. Jouvin vang mi apui poi ti kamu. Ama oija hina ga khat chu achate lah a jong, ami ni oija ka umdoh kit. Ama nungjui. Pathen phattheibohna khat mudoh thei a um jeh in, Pathen i thangvah jong ahi. Kapa hin athusim chomcha khat kijihna a chun, kanun asei le, agolhan lai aman ahet ahin, keihon agolhan lai kahet lou. Agolhan lai a pat a ama opna khat chu chi anei ahi. A opna chu iti phat lai a pi soh ham, hiche, hoiche pen ham ti ding jong chu akihe chen deh poi, hijongle kum 2018 na kei sepai pan lai khat ahi. Nasatah in ana gim in, phai langa Mother Care a, ICU a, ahapta in ana boipi uvin. Hiva hung doh kal chu adamsel tabang in akigel in, kikoi jeng in. Hiti chun phat ahung che in, hiche tabang a opnat ho chu themkhat khat aum ji vangin, lou le ai ipi ipi ham, aneh ngai ho, aneh ji le apha ji. Tu chunga hung dammo hi, asot behseh lou ahi. Tarik 6 nikho a Zion a kapui thu ahin, hiche masang ni ni, ni thum masanga chu a-op nop lou, ahai nop lou asei. Hiti chun lou lui ho kanehsah. Akhut jeh chun buh silou ho hoitah tah kanehsah le, ahung kangdom kit in. Ahung kangdom vangin, Pathen ni jingvai khat hin, alupna touna ho kabol tup pi jou lah khat hin kakihou lhon in ahi. Keini kihouna hi adang hon helou, ahet lou. Kapa hin, Boipu iti. Boi kati. Iham kati. Ka o jong angai hi. Doctor ani pui. Tuni la Pathen ni ahin jing, ningthoukan ni le iche u ngai te hi, kati. Asei chu kalunga mang. Doctor a neipui lou ahile najum ding ahi, kiti. Akina kinin doctor a neipui in, achuti lou ahile jumna natoh ding ahi. Ahi, hiche jeh chun, ningthoukan ni jingvai kache suh. Masang ningkum tu phat lai don khat na khatvei hung dammo a chu district a Doctor Jamkhopum in ana jen le hung pha ahi. Ahi chun a Jamkhopum, Doctor Jamkhopum mama chu kivetsah ding chu kasei le anom in. Jingvai kache suh in Zion Clinic a counter a booking kabol inge, tani lha kivetsahna ding. Kabol got le boinu toh che kahi. Boinu toh kadoh lhon le tunia jong full, jing jong full, thaini a dia na booking ngai. Hichu hithei ponte. Tuni kivetsah teitei ngai hi kati lhon in. Lungdong tah a kaum, kadin lhon, kasei lhon le, a booking bolnu chun lekha chu ave ve in ahile, serial number 7 ham, 9. A serial number 9 na booking ana bolsa khat chun ana ki cancel. Amin lhung keiya ajih jouse chu ana kikat khat ana um. Counter a nu chun, navang hon aphasam e, tuni lha mi full, akalval jong mi avet ngailou ahi. Chulai a ong e. Chuvang hin nahung min jit taute ati. Hilai a chu ama dinga booking kan. Ama jong nomtah a hung suh a, gari a nomtah a ka Tichun ka ga vetsah uvin ahile, doctor pun avetsah ma ahi jeh a chu, nikhat nini admit u hitin, glucose ho bol u hitin, hung hat doh intin, ahai hung ol intin, hitah tah. Aki admit in. Nikhat nini akium le, aban ban a chu, anatna hung phongdoh tan ahi. Asung ahung sa in, athoh jou pon. Ahi chu ultrasound akilah le, a result achom chom hung pon. Thisan test ho, ipi ham, thin test ham, kal test ham, test ding jouse chu kitest. Bol lou a kakoi u chu echo khat ahi. Sunday ni bou bou a echo test kibol thei dia ti diu chun, a Sunday kangah u le Sunday ngah jou louvin, kigin ni jan chun, nilhah langa hung boi thim jeh chun, doctor pu um peh. Hiche hi, hiche va hin kikoi thei ponte. Hoilai nadei uvem, nadei nauva ka refer na bol. Phailang hile la, thei le ma la kithai jou lou ding, kiboipi jou lou ding. District hi hen ta, district la. Ka kichom jou. Ka kichom jou in jong, doctor Hegin. Na. Doctor Hegin ka phone kit in. Eiho ICU jong phai a toh kikhen a um lou. Aboina um poi. Facility u kibang ni. Akilung mong sel in um u hi. Ta. Isei diu chu lungmong sel in ka um uve kati jing lai u hin ama. District a ten jong test ding jouse khat ana bol kit dan ahi. Tu chun, jou chun a report jouse ka ga ladoh sah pai. Hiti chun, ahoi lam amano lou chu, jan hi langa ka het ahitai. Ka nute ho, numei lang deu ho hi ka hetsah lou mong mong e. Achuti lou le, doctor maiya khu kap kap kit diu ahi ti chu. Boinu jong ka hetsah lou. Kei le ka puson bou bou ka het lou. Ahahsat ding chu, a condition dan chu. Ahinla amaho ka lhamon mon jing ahi. Amaho chu nuisat tei ding, kinuisat tei ding kati vangin amaho akinem lou ham iti ham nom ding. Tu jingkah pung 7 minute 10. Jangkholun toh pung 7 a nose feeding bol ding ahi ti chu kabol hon in. Nose feeding kabol chai hon phat chun ama jan a tou ahi ti chun nangin gaphan lang, akisan lang, kei in kakilheh hon. Kakilheh jou hon. An chu kamapi jep hon dan ahi tu jingkah chu. Pung 7 ati vang uva chu pung 6 makhai la kakipat hon dan. Achedoh in, kanu toh in lang jong agaphah hon, phatah a kisutheng ding, kisil ding ti kisa a chu kilheh ding a che hon. Ache jou a kavet le, an ma kinehsa a iti ham. Meter reading ho chu kavet le kidoi mo ding chu. Sister nu kakou a kadoh le, asei chet nom lou vang chun ipi ipi ham meh thei thei poi kha bol thei ho jouse chu aban ban a an bol, an bol vang. Athou poi. Chi masang amaho hung kipei lele masang peh a aboi masang a chu Jangkholun che nung nung a chu kabol khat um e. Jangkholun che nung nung chun hoitah in achalpa aluchang kametpi. Zion Clinic a kipohdoh masang chun kanu le ka u nun ino chi che in ngaidam i kithumdoh sah kit. Ngaidam, Zion langa chu ngaidam ka kithumdoh phat na chu tu jingkah chu achangpan ka sot pia, ka ju pia. Na ja le na ja lou vang ka het tapoi. Hijongle, na lhagao in, na chate ho jouse ka fail tauve. Nei ngaidam uve. Chule, na tute na kom um hi le, Vana konin na tute phatthei hin boh jingin kati. Na tute ho katin. Amin u kasei te. Vana konin na tute ho phatthei hin boh jingin. Nin ve jingin. Kati le. Minute khat jong lut lou ahi. Kapa chu. Kavet. Lha lou ela kavet. Kasei a kavet, kavet. Ameter kavet, ama kavet. Ahi ti chu. Kachang ma kahi. Ima jong eilo lou. Ima jong eisa lou. Sat jong kisat lou ahi. Khatvei cha jong kisat lou ahi. Hiva chu kageldoh chu lungdam sela chi ahi. Tin kalah e. Kalung anom to. Ahinla, hiva pat chun aning a, hiche iju lele vang chun sister ho ahung in, abol ding ding abol uvin ahinla, akidoi ta. Himo a kisan a boi hile vang chun lainat jong um deh ding, um cheh ding ahi. Boi lou pen hiti chun alup lup chun ol ol in ahai. Kahoulim chai minute khat jong alup. Ati chun, hiti chu ahi chomcha a kapa toh. Tu jingkah a kakilhah. Kakilhah na hon tile, aman eivailhah ahi tapon, kei jong in kalhah ahi. Lhamasa pat a chu kasei hite. Hepa nache masangin. Na sei nom sei. Ipi ipi ham tin kana kihou jap jap ji hon. Sun kah le. Ipi ken nang ka seipi pi nalai ding ham. Abona nang mopohna um ahin, nang abon cha ken na kisuhtoh ding, na kibol bol ding ahitai. Hiti pi la. Nikhat Jangkholun chu a phone kahe. A phone, a koma ka um in, na kihou pan. Kal chu, ka pa toh ka kivailhahna. Aman ei vailhahna chu khat ahin, ken chu jingkah ma ka ta. Hiche ho chu ahin. Ka u ka naote ho, ka sopi ho. Ahet lou ho. Avet ti khat kan sei chu ahi. Ka pa hinkho thusim hi asao jong asao in, sei jou, sei seng ding jong ahi behseh poi, asot lang hi tan. Anatna hi hin sei chen jep leng. Lungchang natna nei a, ana kiboipi jing lai a, tu chunga i dalhah lou nau hi jat chom kit ahi. Lungchang nat chu anei jing sa chu ahi na in, alungchang jong apomna ahin la. Kicheh cheh ma sei ding in vang. Ama hi athin le akal, a kidney chu khatvei ni langa chu fail ahi ta. Adan chu sot thim ding a. Doctor hon eisei lou pi lou u ahi. Pathen ni nilhah langa jong, oi, doctor jong kum hung jou a chu. Eima chu isei pi man chu. A kidney a fail tan, athin jong chronic liver damage atiu ham, pi ham, CDL atiu ham. Ahi. Hichun achung chona a oi function lou. A oi in atoh ding, atoh lou jeh a chu pam hot thei talou. Hiche jouse chu akop khom jeh a chu. Ahinkho itum tah chu ana che tai. Ti chu toh kan sei be hin tin. Tuni kho a ka pa jal a ngailutna neitah a hung kalsong ho jouse. Ama i koidoh jou teng u jongle, che pai louvin lungset tah in chibai in hung khom kit u hitin. Ama mina ka bol thei sun tia an khong khat. Achapa tahpen in atoh. Akisunpi pen a inei. Kei khuna khuna chedoh ahi jeh in. Ken jong bol thei sun kati in. An khong pasana khat ka bol in. Lungset tah in. Nelou a che louvin kam khat cha jongle. Ni ni ati uvin. Toh kan sei in. Ka sei khel, ka sei valum le. Ngaidam in. Ka thuseina ni a tu ha pen ahi in. Ka pa hi mi pha ahi in. Natna hi amo sei sei poi. Miching ahi in. Ka seinom chu ahi le, ahilou a ka nao in a fail tape ati chu ka hin sei chet nom ahi. Ka pa hi mi pha ahi tia. Achate keiho hin. Athusei hi, khatvei asei hi, alang alang tua kana hetthem lou piu va chu asei hi. Kapa koma, phai langa napui tavinge, ati le. Phai langa anom poi, ajeh chu khatvei kana puina uva hin, phai lang hon ana bol genthei mama uvin. Aki-atna chun, pu he puma a-at u ahi jeh chun, eipui hih uvin ati jeh a chu, phai lang jong kana lut lou u ahin. Anjo khat le nanghon, achate aching athem hijat lah a, iti dan a phaicha jong nalut lou ham nati mai thei u ahin. Kapa nom lou jeh a kana lut lou u ahi. Ama nom lou ahin. Anop lou pumpum a pui ding kati le, Jamkhopum in kei koma asei in, akanat ding ahi ahile, sotna kasol diu nahitai, ati ahin. Chuchun kanu le keini hin Zion a khatvei eilhaso man u chu kamu lhon tah jeh chun, kave jou lhon tapon. ICU a chun kapuson ahin, kanao Biju ahin, Lulun ahin. Amaho cheng kakilhahsah jeng lhon ahin. Tu jingkah chun eidalhah cha jong eiseipeh pouvin. Kei hin phone ho kalhip tup ma, lungmong sel a kaum hi, jingkah hin kagave in ahile, oxygen level jong apha in, BP jong ana hoi in, heart rate jong chu 13 a um ahin, nidang a chu 6 a um ahin. Kei chu neokhat khat kakipa thimthim ahi. Ahivangin, miching akihi jeh in igatham le, akihe thimthim in, ihet vang chun la, akimo pom thei poi. Hijeh chun taona toh tho in, kapa hi kajut jiuvin. Tunia hi Pathen loupi hen kati nom ahi. Ajeh chu mi tamtah in apa alhah thei lou. Go ju dai kai noi a kilha hi atam in. Lungset tah in tunia hung hon Hallelujah thumvei neisahpeh diu kanom e. Hallelujah. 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 Pathen chu loupi tah chang hen. Achaten bolkhel nei jongle veng kapa hi lethuh lou ahi. Apa hi, apa hi. Nangho jousen jong nangailu uvin. Hijeh chun Pakai min in nangho jouse chunga kipa thu kahin sei. Kapa um hih jongle, aum lou nung hih jongle, eingailu chengin nahin thum jing diuvin, Pakai min a kasei khel a um jongle neingaidam diuva, hichan chu kahin sei ahi e, kakipah e. Lha jeng in. Ka in kei hi kasol lou ding ahin, tijeh in, hospital lhun masang in jong asei jin. Nangman insung phatea nahin kol a, naote ho jong aphat phatna a, akilungset setna dinga, chate ho jong ahung um dinga, vai nahin hom ding ahi ati in. Nang um a jong, ken ima kathei thei lou, nang um lou nunga ipi kasei ding ham kati. Nang sei le chun ijakai phatante nati jin. Ale Samaritan kati, Samaritan. Zion Clinic. Zion Clinic hi kalhun u hin, jan ni hi kei toh kalup ahi. Aja naovin asei bang, kachapan asei bangin normal cell a cheu kahi. Amanin nao boinu toh aga vetsah ahi. Ahile ahung lhun chun boinu ahung masan, kan dalha doh tauve, jan khat jan ni geh dingin, admit bol a test dingin, henu nachesuh angai tai, atin. Chong chu kakin doh in, anatna ho test ding, jan khat jan ni, jan thum hijongle anatna akimat doh le apha e, katin, naoten asei bang bangin kachesuh in. Hiti chun kaum khom lhon in, ama jong ahoulim in, IC jan chun phone ajan bol in, naote ho, gamdang a ama sopi ho hi, Lulun te ahi. Phone abol in akihouvin kei jong, nang tah jong damlou va min hospital a admission nabol a, nahai lhung lou, nahai lhah samsam toh, ibol a phone a chu nakihou hou ham kati. Asopi ho toh akihou in. Ati chun, kasei jongle hole jong iti pon, akihou uvin. Jon te hi akhol khol le akhon doh jou lou. Hijeh chun nangin chong neo khon tang o ati. Vei jachat sah a tuni lha a kilhung pan a. Chate jong gamtin hetsah ding jong chu. Hetsah jongle jinglang thailang le hetsah jong pha chu ne kati. Aham ta hi. Jan khat chu nomtah in ka imu ahi. Ama chu phone bol in ama thah in. Ale, ajing in kho ahung vah in. Ahaihu chu ahung hah jep jep, ahung hah jep jep tai. Amit ha jong ahung hahsa jep jep tai. Ahaihu le amit ha chu ahung kisuhmo jep jep. O nang, ai ipi ti doh jong nahi tai a. Namit jong chu aneo cheh cheh bangin. Nahai jong ahah cheh cheh in. Ai ipi ti ra nadamna dinga kijona. Naboitoh kei bouve. Adihlou khat um ahi bouve kati. Nurse nu koma. Kan geldoh in. Kapau hi in a glucose kakhai uva hijongle boi ahi. Nahon hiva hita hi nakhai khai u hi. Adihlou khat aume. Glucose hi neilah doh peh uvin kati le. Doctor pa ji ahi ati. Doctor pa ji chu keihon kapel theilou ahi. Akhuti ahi jongle neocha chan lhau te an nelou ahi jeh in. Atahsa achao jeh in, ngah cha cha kalha le tin kang chan alha e. Ahi chu chu jan khat kageh jou ajing vai a kakihouna hon ahi. Ahile, hiti chun ama jong chu hung boi thim thim in ahung um ta. Ajan nina ding hin, khuta boi a jong kihelou pi chu normal tah a kalut. Kakihou hou hin ama chu themkhat khat adang ahung oh thim thim in. Jan kah pi hin alupna ahung kilih lha. Kei jong chun adam lai tabang chu kei te kati ti ja sa. Ipi bola kinei nahi a. Nahoi rongpi bola kinei nahi. Hita chu nakilih lha ham kati. Imacha jong kagel lou. Ala kakom uva um ho lupna li um ahin. Lupna thum a um mi khat cheh chun in del uvin. Ama ti chu eva pat na chu adang jong hung o, alungthim jong amit ha jong hung kikhel tultul ta. Chun kagel in ahile. Ajing sun hin ahung boi cheh, ahung boi cheh, naote ho na bu ahung thah. Ti chun alei alom vang chun ni thum chan gei chun ti ho chu asei thei ji. Ajan mang mang tabang hin, ati khun akhang mang mang ti ha, ti khun akhut amai jin. Ipi bola kinei na ham kati le. Ati o te, kakinok ahi ati chun. Ahi ti hin adang langa ahung um tan. Ahung ham o pan tan, tute hi ajan mang mang a jong. Amat na. Aham ho jong chu jan le jong ta chu um. Phun nol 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 jing ham ham jing. Ahi chu kadoh ji phat a katute toh kakinok ahi ati. Ale, kahung kicha tan, ajan thumna ding hin. Naote ho koma. Keini chang seh seh ni geisah na pa jong lupna khel a hi banga boi. Kakicha tabouve kati le. Hoinun. Kei toh geh tate ati. Ahung geh uvin. Ahi ti chun, achate ho, Thanglhomang te ho jong angai in. Lamlhunlen te ho angai in, atute, Ngaithianlhim te ho, Thangminlun te ho, atute ho jouse hi angaina ho ngen chu asei ji in. Adang ho chu aum soh kei nan Thangdoumang te hi aum poi. Ahung boi jep, ahung boi jep in aham mo jep, aham mo jep tan. Sei ding jong kahe tapon. Sun lai tah in ahung peng in a-oi ahung san chu chun Monboi jong aum in. Hiva ahung kipatna, kipatna chu ja, imutna um talou. Ka peng jeh in, jan lai in jong ka peng jeh in. Pakai Jesu ka jipa, ka inneipu hung sudam in, leiya na mi sudam bangin. Anat thoh lel na hi hung sudam in, Pakai Jesu, Pakai Jesu. Vo Jesu, hoiya na um ham katin. Ka kou hin hiti chun ka um jin kati ajat toh. Pathen tilou bel ding a um poi ti chun hinkho ka mang ahile. Ka kimvel uva um ho jouse jong chun aja soh kei kei jong hin. Hitabang nat genthei athoh a. Amit kang le leva, apen a, akan a ho chu ka ngaito phat le ka dou jou poi. Ajat ajat hi kamu in, hahsa kasa in. Ajona a, ICU hung kilhung chu adang se chu seida tang katin, ka inneipu natna hi ana sang man mama in het man lou ka in, aja mong bou asei bangin a fail chu a fail kahi tauve. Hiche chu thu khat ahitai. Ama damlouna chunga kasei chu chan chu hintin, tunin mi jong atamjo i um jeh uvin. Ka inneipu hi aphatna ngen chang a kisei in. Ahivangin aphat louna jong tamtah um inte, kho le veng u le nao. Ama hi mi ham ngailou, mi kamthem lou ahi jeh in, insa inlhang kho le veng in, kam ngailou a thu aseina ho, alhase amuise na um jongle, tunin ama aumlou toh kilhon in, ka inneipu chunga ham ngailou, anei a lhase lunghang ahilouleh ipi ham mil theilou aseidoh kha um jongle, ahung ho hihen lang, ahung lou ho hijongle, Pathen min in nei ngaidam peh uvin ti jong ka inneipu chunga dingin ngaidam kahin thum e. Seiding tamtah um jongle, kei sei hichan hitante. Kanu, nei ngaidam uvin la, kahin dingdohsah. Asei ding khat kadei khat aseidoh ahi. Kahin sei. Tuchung chomcha khat. Ka sepai pen til 2008 a sepai Pathen lungset kana pangin. Kapa koma hin, kapa, navan um e seiyin, navan um chan chan a hin, kapa kipa ding kadei kadei. Ama hi mi khoto, mi ding khosa. Ama bou, ama nopsah ding kihet theilou mihem khat ahin, kalung adong adong jin. Avon jong ahoilou, tou kihen tin ahoi cha cha kikoi tup mi kitup chet. Kivon smart thet in tin. Ahivanga, ama lungthim kipana ding ham, ama nopsahna mite ham tulai sum le pai neiya themkhat le. Ahoi hoi, akivon uva, anop nopna uva le le. Mite dang ho vetna le kei bang sepai bang. Nop ding, hilai kache nom, hilai kache nom ati ding, kinopsah le ding, gamdang ho vah le le ding hi. Kasei jin le ama. Kalosan chu asit ji ham pi ham, asit dong asit ni, chengcha khat ham. Eigin mo ji side langa tamtah kikoi doh dan dan. Ami chu na. Ayong tam nung ji lou na. State police ho le, ti chun le side ding kam kine, ti chung chu hi kit lou. Alheng bet bet sei le tahsan lou, mi ku kal, mi lung ku. Ahivanga chu, ase jong hi kit lou. Lungdon ama um khat. Ahin, ahile, ipi ti tam ti le hin. Kana sei sei, kana sei sei in. Hepa navan um sei in, sao lang in, lang hoi lang hoi lang, kasol in ahi, kati ti je. Sei mong mong lou. Ahile, 2008 a sepai kipang ta. 2015 ham, 16 ham khat chun. Kache nom e anti. Anti ni ni ka upa dong louvin. Kapa jin ku. Kaki class last le jin. Kasol jing ke. Direct. Kapa kipa van ding phat phat chu ipi jong le. Thi ding jong le, che ding bol. Ti hi keima lungtupna hi jin. Thum vei pan chan chun asei. Thum vei chan khat kasol jin. Ahung kile ding phat le mai pha kihol jin hung tung na. Ni vei ahin sei kit, na nop nop na sol, kasol, kati tho tho. Sol kit. Ahung kile ding phat le lunggel chu kit. Thum vei chan a kasol. Kei chu, ka upa toh ki class class ta. Ahivanga. Ali vei na, ka class kasei na point chu pam te, asetna kasei poi, kapa hi. Ipi ti sei ding ham. Khulang jong ngai kom ji um na, khulang a um le mong ji lou. Ahile, hilang an del kit, hilang a um le mong ji lou. Khulang a tuten mi ni um ta, mi ni ta um ji nai nai lou. Ni jon na sei tan, ka ni ki de hi adam na lai in. Jani jan ho chun, condition ho chu WhatsApp a, video call ho, kabol in kavetsah in, sound lou in. Amaho alung leng lou na ding in kati, photo a kajan thot in. Tu jingkah ho chu kathot kit in, ama chu kani nu na damdoh mo leuvin. In jo lang chu Bible asimna lim kha an tha, a in thot vin in le. Kalung u mong in. Kaseina chu ipi ham tile, lung lang, khu langa jong akhohsah ding um, hilanga akhohsah ding um. Ahile ipi ti tam iti ahile. Tuchung, January a, Guwahati a, kei toh, nikum December chun lhakhat ham, November, October last week a chun ahung in. Chomcha khat kana um khom man uvin Guwahati a. Kahung kile khom uvin, by road in kahung uvin car a. Ahiti chun, ama chu kipah nop asah ding dan kagingcha thouvin. Khulanga KWS Ajara ho, houbung lang kapui len. Hepa kibon smart tang kati le, kei hi kiche ji uvin. Aki smart thet thet ji. Kapui ji len, kava le ji uvin ahile. No kasa ding chu ka kinem tho in. Ale, tu chunga hi nung kit ham ti le. Ham nom kit talou. Tu ti le hin, ipi ti tam ti le, ka kile lang diu ahi, asei nom thei talou. Kena, ajeh chu November a hung chu, kei koma hung chu, jam dinga hung hi. Jam dinga hung chu kei kinom talou. Upa toh ki class class la, ijat ijat vei kile. Di talou. Aja vei li chan nai ka sol nom lou hita. Ka sol nom lou phet na chu, kei jong nom talou. Ken ho jeh a ka kinahna ding insunga, nako upa toh ki class nom talou kati, ama sei ngam talou. Asei ngam teng le, abon chu la suitcase a ready sa jam dinga, sap langa la, hung tho. Ale kei koma sei ngam talou. Kei lou ham talou. Ale hin December Christmas banga kong kilhon kit u phet na hi. Ale hin, ka kile chi vang kei koma inu jong inung jui talou. Chu phat na hi kanu in tu jingkah ahin sei don. Iti dan a, kile a jong hulanga nop manga sa tu ham kati a, hung in, hung in kiti a da kong kong a kati le. Kanun, kei koma sei e, kanu koma chu sei in kati le, ahin sei doh hen jan. Hulang, Guwahati a Lunboi teni koma kana chi ang chu, South langa ka chi nom le kana chi pai ding ahin. Ahivangin, ka chi pai ahile, i kimu mai thei, kimu lou mai thei, ahi ta jeh in. Ka lung kan gel lha a. Ka hung kile kit na, nang ka sen ngai, ka sen ji. Lai ka sei ta. Jan khula hin, thugu ahin na. A chi jeh a lunga hung kisei doh thu ahin alou thei lou a. Ahung nin, jan in asei in. O boi. En langa ching hi kati le, chi nom lang ka chi ding ahin. Ka sen ji ngai tah na hi jeh in. Ka thi jong le thi tange. Ka sen ji koma ka thi jong le thi tange kati in. Ka hung kile a, hilai a hi. Thi ding hi jong le thi ding a ka hung kile ahi tai boi. Ka sen ji na hi. Nang khel a ka ngai ding hi leiset na um lou chu. Ati in ken jong ahi e, ahi e. Kilungset tah in um tai te na, hinkho jong nilhum kon cha ahin, jalkhun na jong kikhen louvin lum tai te na, atin. Ken jong hi nge, ken jong chi chu, ken jong ka dei ahi e, katin. Lha khat lha ni ahung hi phet chun ama hi aning ahung kitel kit tai. Alung hangin, ka kinel hon nin ahile, ipi pham an bol kit nin ahile. Ni thei da pan kit ahi tai kati in hiti chun. Hiti pouva chu ka kihou hon ahi in. Asung langa hi koima het louva ka kit, ka sei in Samaritan a, ka ri Zion Clinic a. O pu, eini hi i chate moute mu ding i jachat jeh a i kinahna thu hin. Asung langa i kilungset na, i kilungset chu na kati le. Pao thei talou chu amitlhi ahung long in. Mitlhi hi ve ijat ham khat along in. Ngaidam ka thum in. Na chate na moute keiho ti ngaidam uvin. Alhinglel ngen kahi ve. Ngaidam na dinga jong ngaidam jou ding chi vang khat chacha ka um tapouve. Hijongle. Na cha na mo na tu na cha katin amin khat khat in ka pan in. Ngaidam ka thum in. Ngaidam ka thum na chunga. Ni ngaidam leu nang thu, ni ngaidam lou leu nang thu ahi. Ahivangin ni ngaidam in o kati. Tachu ngaidam dei ni vei thum ka thum. Amitlhi jong ahung long jin. Adam jou lou ding chu ka het tah phet na chu. Kei jong tu a ko het pet na hi kati a. Sei thei chan ka sei a. Ka kisih louna ding chan gei a. Ka sei doh e ti chu. Kan sei ahi in. Imacha jong sei ponge kati Lulun koma. Jingkah lang chun aboina kihet lou jeh chun. Apa kamcheng ho chu. Ka lungthim a um in. Samaritan a, Zion Clinic a lekha khat. Asut khel u khat a um in chi chu sut ditsah dinga ka che hon le. Jan hi jingkah in. Hiva chu, ijat ham khat ka lungthim kot kihon sunga apa kamcheng ho chu kana seidoh ahin. Achapa hi miching ahin, ana melchih in. Kei hi ka lung amo tan na, ka nei pon. Hung thi phet hin, ipi kisei a, ipi a kipan a, ipi a kijou dam ti jong ka het talou jeh a chu. Aman in le dohsah kit na ahin sei le, kan seidoh ahin. Ka seidoh lou jong ijat ham khat jong um kit nalai hin jing lang thai lang la hung kigel doh kit. Chan chu tan ta ka sei khel lou hung ngaidam. Insung miten lungna chimsetna houlimna ho chu ija tauvin. Tuna bana Khotol Inpi Pu Phat, Pa Thongminthang Zingdim ama ka kou e. Amasan insunga pa ngaitah ni dan hita jongle, Pathen in ahing nalai cheng eipui khom uva, hilai muna thilong chunga houlim thei ding le ngailutna te ho vetsahna hung khom thei a i um jal uvin amasan Pathen thangvahna kahin pe masa in ahi. Chule sah le langa ngailua hung kalsong haosa upa ho nahiuvin, houbung lamkai lang ho nahiuvin, pastor tah le adang dang ho, insung mipi te ho nahiuvin, ngailutna jan hung kalsong na, na chung uva ka kipana le ka ngailutna le ka jana salam kahin bol kit e. Insung miten jong tampi hin sei tauvin, ka pa Kaijathang keiho hin neo lai pat in uncle, uncle kana tiuvin. Iti sei ding ham, seina dol khat na, masanga pat na chu ana kiti jeh chun, hoilai hijongle kimu to le uncle ti hin ana kimin sa in. Hiti chun ama hi asei hon asei na hi ma na hile, mi pha ahi. Hoi chu ba, insunga kicheng khom ahilou le, insunga um khom chu akinah lou koi um ding ham na. Ei a dingin i pa khohna kan um intin, i nu khohna kan um intin hijongle, vet dan, vet dol a hi, ipi ham, khosung lah a hi i vet na le, mi phatah chu ahi. Lekha jong chu i mu ding u ahi, ama hin. Huhhingna dihtah 97 ti ham khat chu ana kimu. Hiche jou a pat hi ama ahinkho akikhel mama jing in. I gel a le ama a dingin jong in jua, U Lun in ana sei bang chun hahsatna jong tam nante. Hijongle hilanga hi, ti mai taute. Imalam jousea hilanga hi kipia hita hi um hi. Houbunga jong panmun na lahpeh. Hichu kiu hilouvin, VA sunga jong hin, ka pu a pat hin, ka pa khanga hin, sotpi ana mangin, kei in jong, kei toh jong sotpi ka kithu man hanin, kum thum ham, kum ni masang ham chun, adam thei lou, adam thei talou jeh chun, ipi ham, kithumna ahin nei na hile, kum ni hitam, kum thum, kum thum lah hinte, hiche masanga chu, leave dan chu ana kipe ahi. Hiti hin khosunga hin khankho nunkho ti ho hi akhol chilchel ji hin ama hin. Thil khat akisei khom a jongle aman akhohsah chu ihinna dol, ihin dan khankho hin hiche chu ichepi ngai e ti chu ama pom dan ahi. Eiho sangin jong, eiho khan khat sangin jong khankho jong, jou jo in tin, jui jou jo in tin, tah le he jong he jo mai thei. Ama hin akhohsah ji hin ajil in tamtah ahi. Kiti chu, kichom seina hipon, mun chom a pat a hung a, eiho lah a hung cheng hi jeh a chu, kaga sei. Eiho sanga jong, khan khat sanga jong them jo ding ahi. Hile tunia idalhahna chung uva, eima hon imacha ibol thei u, isei thei u um tapoi. Ngailutna neitah a ihung khom uva, tunia hung um hi ahi jingin, Pathen in, mihem chu athi ding monga asem ahi. Tuni hin, hilai muna, hina hi avah lele, hilai muna hung vahlut hi mai inge kati. Akoi insunga jong thina chu ichom ding ham na. Alhun louna jong um ding poi, alhun khah louna, chut khahna lou jong um ding poi na hinla. Tuni hin, hilai a alhung e ti thu ahi. Mi jousen hethem soh kei uvin, hilai a jong experience ti mai inge kati. Hi dan in, Pathen in athi ding monga isemna chung uva, eiho a dingin jong tuni hin, chung uva ahung lhung hi, asa lheh nante hijongle. Pathen in vang, Pathen thilgon thil jong, Bible a tamtah asei in, hiche ho chu ijui uva le mabana, tunia hahsatna hung lhun chu mabana nopsahna ding joh. Ahiloule, tunia gentheina ichung uva hung lhung chu nunga dinga nopsahna joh. Ahiloule, tunia thina, hung lhun chu nunga dinga, ipi ham, insung, khantouna ding jong ti in la u tin, Pathen in hi Bible a thil tamtah imu uvin, apha ngen chang ahin, be u tin, gel u tin, hileu hen, imasang u joh pah chu ding ham. Thina ei chung bou bou alhung pon, thina insung jouse alhung in, hijeh chun insung mite adeh a kani in, athuh dan nathip ding kadei in, thi pou te tina hipon, ki-it pou te tina hipon, ahinla, vana chu thina, insunga hung lhun a thina chu ikijohsah uva le insung chu khangtou lou ding ti jong chu themkhat gasei hin tin. Pathen in insung mapui in tin, Pathen in naote, ute ho mapui uvin tin. Jua ka um un jong ahin seina in, mi insung khat ivet na le, khan khat khat achate chapang chacha hi nalai, anu ham thi, apa ham thi, igelpi in lungdon um mama jing in ahinla tunin hilai insung ivangpha uvin, vangpha kasa uvin. Chate jong ginpipi, phagam tu mel mu ahitan, pha mong mong chu ahitan. Hijeh chun, asetna umpoi, thipha ahitai tin kalam e. Pathen in i-it laitah u, a prime laitah a kilah ahi tin kalah e. Hijeh chun insung mipiten jong, ipi ham kigelsetna neilouva, mabana khantou johna neilou le mabana Pathen joh toh kinai johna inei theina diuvin kahin tem nom in. Tale program hung kigong hi geitah in hung kipan in, kipat lamna thu kahin sei nom in mipi ho koma. Jingkah a kijah jah chun chulai a hall ho ahin ima jouse bolkhom u hin, youth club te alang langa kihopto le, lhan chu nalai gei jeh uva chu, akipat gei jeh uva chu, program chu hung kivot chun kha ahi, mipi te hon hetthem uva, natou hamham uva, chai tah a ina um diuvin kahin tem nom in. Tale, achaina in, ipi ham, khosunga VA a ina pohpi u ahina toh kilhon in, keima in jong, pon lhah phatcha hijongle, hin pong kating. Hiche chu kahin po chai le kei phat a kichaina jong hitante. Abana phat eilahpeh diuvin, houbung te phat Upa Lenneh kouve. Amasan thina tung chung hijongle, thi nikho a phat ho mang thei a, chujongle, in neipa nei dalhahna chungchang uva, kin gonna, vuilimna kin gon ding chan gei program ho tol thei a, phat ho, phat phatah ho, tuchan imu thei jal uvin, phat pha eipeuva ipau Pathen thangvahna masapen in kahin pe ahi. Anina a, sah le lhanga, khojin khovei a hung kalsong ho, tuni hin, kathi nikho uva, LC Mol thi nikho a, hitabang kin a, i-op dinga hung kalsong ho jouseu, naboinau tamtah um jongle, neigelkhoh nau jouseu, nahung lhah nauva Pathen in tohgam nasempeh u hen lang. Chujongle LC Mol houbung thakhel in nachung cheh uva kipa thu kahin sei masan ahi. Tuni hin, kin neipa Pa Lhaijathang hi ahinkho thusim jong tampi ija tauvin, chuteng tahle, ama natoh phat ho jong isei tauvin, hijongle tampi isei sohsao hijongle tuni hin houbung langa konin jong ngai um mama, khosunga dinga ngai um mama ahi dan ho hi ihin sei soh kei tauvin, hijongle houbung langa kona, chujongle khosung ana gelkhohna ho le houbung ana gelkhohna ho, ana toh dan hi neocha kaga seidoh nom e. Houbung a hin, houbung finance, houbung committee a ahung pohna hi kum 15 vel, tin tobang ati, kei hisap dan a hi kum 20 tobang hi diam kati thim ahi. Ahinla ajat tah chu kihet lou jeh chun, ahin ama hi mun dang a aumna chu thil chom hile Simol ahung lhun lhun a pat a hi, haosapu tua haosapa apu, upa Haothong toh hin Simol houbung hi ana pu khom lhon a, upa Haothong hung pension kit phat na, abana kei toh kan toh khom lhon a. Hia chu atoh hei dan jong hi, ama hi atong thei tapoi, afit tapoi kiti hilouvin, aman lip athum jeh a lip ana kiti hi. Hitobang a chu ama hi kidei nalai, ahivanga tahsa hat lou jeh a hi ana thum a, ana kipe hi ti chu, tong jou thei ding ahi talou jeh a ama jong mipi koma deidei pha lheh jongleu chun, keima hi atong dinga hat jou talou kahin, lungset tah in katoh mun hi nei kicholsah uvin tia ana tao jeh a chu ana kiheisah ahi ti chu kaga sei nom ahi. Hijeh chun tuni nikho hin ingaito le hinkho thusim ho hi tampi nasei uvin lunghel um lheh jenge. Ahinla mihem hinkho hi iboncha leiset hi dalhah diu ikholjinna gam u ahin, ahinla tuni hin ahinkho thusim ho ingai a, atohna ho ingai a, chuteng tahle achondan ho ingai le, tunia eidalha pau hi ochatna um lheh e tilou thei in kangaito ahi. Ajeh chu mipa tamtah hin hinkho hi hitobanga mandoh ding hi, mipa chu achate hon avui dinga, chuteng tahle achate ho dinmun kicheh a aumdoh nunga leiset a adalhah chu lungmonna hiteng tah ding ahi. Hitobang tah chu insunga jong achate ho jouse jong service nei ahitauvin, chujongle umpi nei cheh ahitauvin, lungmong tah a dalhah thei ding jeh hin ochatna um e, tileu hen tuni hin ikilhamonna thei pen u hinte, tin kagel in ahi. Hijeh chun leiset a hi ahinkhoa hing dinga kium pon, leiset hi nikhat le dalhah diu ahin, tuni hin ama hi tehse ho pu le pa ngainan kisei henlang, ipu ipa te ho paodan in kisei le chongel hit atiu chu na. Chongel hit ati ho khu ipi ham iti ahile, sa ei cha ngai jong ahin chujongle, amou acha kikhip tah a, hinkho na manga kilom tah a, mi nulhing mi palhinga ana um ho khu chongel hitna ana lah u pa chu tuni hin hiche inneipa hi achang e, ti hi imu uvin ahi. Houbung langa jong hin kaga ven ahile, Simol houbung ahung lhun a pat a hi alui le athah jong man khat chu ana hi. Hijeh chun houbung committee lui upa pu chu ahung pension chan geiya ahin pui a, athah a, kei toh kan toh khom kit lhon chan geiya hi ihin jopna kit u ahi. Hiche chan geiya chu pan in alahpi u ahi. Hijeh chun alui le athah ana jopna tou pen thil jouse abulhing lheh e. Insunga jong ama inchen hin sempa hi abana hin la thei ding aum phat na adalhah ahi. Hiche Pathen in agonpeh chanvou pha hi achang ahi, mi vangpha ahi tin lau hite kati ahi. Hijeh chun tunin adehset a, a inneipi Nu Donching jong lungleng hih in, tuni in na inneipu natoh hi alolhing lheh jenge. Hijeh chun Pathen in natoh khomna hon hoi lolhing tah a nakoi a, hichan geiya lhamong tah a, tunia chate ho a dinga jong kilom tah a, ipau khat gelkhoh a, ibol thei chan bol a, pan ilah thei u hi, hiche a hi kilhamon diu ahi. Hichu tunia iga seidoh thei u hihen lang, thudang tamtah hi kilhamonna ding le ahiloule lhamonna thu tampi sei ding jong um intin, ahivangin ngai mama, it um mama ahin, ahivangin la ama chu ilhah diu ahitah jeh hin, hitobang thi nikho teng le hin houbung in ana chepi khat chu pehdohna kahin nei got ahin. Kum lui lang chun ithi mang imu ahile dangka 8000 hin athite insung kilhamonna kigalna ti te ham, kilhamonna kithopina na kipeu hite tia ina bol u ahin, tukum assembly chun dangka 15000 hita ahi, tin ina sei uvin. Hijeh chun houbung jong hi ivet na ahile tuni hin kangaito jin, houbung ana jopmat dan, houbung tohna mun a aban ban a kijopmat to ana um banga hi tunia jong hi, Hitobang thil kigong jong hi ama hi asang masapen, ama mina isan u masapen hung hi ding dan ahi. Hichun lolhing tah hi Pathen thangvah u hite ti hi seidoh nom ahi. Hijeh chun thil jouse hi kaven ahile kalungna achim e. Kochatna um lheh jing e. Mi palhing tah ahina pa hi. Adam nalai ho chang jong Pathen phatthei boh hen lang. Insung kikim dil a, insung lolhing tah a palhing seh seh na leiset hinkho dalha thei dingin, Simol houbung mite ho, adam nalai ho jong Pathen in phatthei boh nalai u le, nom um lheh jing e, ti chu kaga seidoh nom ahin, chan chu kaga sei hen lang kasei sao jep tan, hijongle tuni hin, insung mite in, houbung min, bolthei dang akinei pon, tuni hin, kilhithehna in, ina kigon u sum chu, ihung sanpeh ding, insung mite ho la thei khat, Pakai mina ihung sanpeh ding kahin ti uve. Leiset gal jou ahin, ama ikah diu leiset ahipon, ama natoh bangkhai ho tamtah, alhasam um jongle ken jong katoh thei chan tong dinga, leiset a Pathen in eikoi nalai ahi ti chu, gel a kilhamon a, imaban uva lam ijot kit diuvin Pakai min in insung mite ho jouse kahin tem uve. Nabonchauvin, hitobang kin a hung lha ho jouse, houbung mite ho hihen lang, ahung kalsong ho jouse, Pathen in ibonchauvin phatthei boh tahen, kakipah e, salam kachibai kahin. Achaina lam kilut diu ahitan, in mun lhadohna Pa Manho Khongsai, aman ahin man ding ahin, aman ahin, phat kapeh masangin kaseidoh nom chu, vuilimna ahung um chai tengle, hilai mun a hin hung khom kit u hitin, Upa Letnek in taona eineipeh untin, hiche chu hilai a kon kikhen doh te ti chu, kahin sei inte. Tuin, abanbana aphat in la dingin in mun lhadohna Upa Manho ama ka phat kahin pe tai. Pa Khaijathang lungdamsa, sopi mi hijat, insung mi, a-op thei chan in i-op uva, khohsah tah a, tuni phat loupi tah ho, ama chungchang a iman khom thei jeh uvin, nabonchauva chunga Jesu minin kipa thu kahin phong in ahi. Tuni hin mi abang khat athi teng le, koiman jong asisah nom poi, teng le, abang khat chu athi teng le, ul de du in, aloupi chom in. Ul de du a, loupi tah a, ki-op jong athi. Mi ni mi thum touva ki-op jong athi. Kibang chet ahi. Eihon ibol itoh ho hi vannoiya mi bol bol ibol ahipoi. Christian ten ibol u hi ivetna hile, Pathen lekhabu theng ivetna hile, Semtilbu bung 1 chang 26 khu ivetna hile, hiche khu tunia hi tahsan chate ijui u ahi. Ajeh chu Pathen in nakisemdohna leiset a nakile kah a, ulsa longa nakivah ding ati khu hoitah a igel a hile, tuni hin mithi ho hi kivui jongle, thinga kikhai jongle, meiya kihal jongle, abona chu leivui kisuh ahi. Chu khu Pathen lekhabu thenga kiseipa khu tuna ibol u ahi. Hichun ikisisahna pau hi ivet kitna hile, Pathen limbena ahijeh a tunia hi chonse henlang chonpha jongle, Pathen limbena mihem khat chu athi tengle, Pathen jabolna isisah uva, ilimsah u ahi ti hi tahsan chaten tunia ichepiu chu ahi ti chu amasapen in kahin phongdoh nom in ahi. Akisisah lou ho jong khu alhagao hinkho dinga aphatchomna jong aumpoi. Hoitah a limsah jongle lhagao hinkho phatchomna ding aumpoi. Thakhat ahi. Mihing in adam sunga atoh ga, aboncha chu Pakai anga tohman sang cheh ding kihi. Tunin Pa Khaizathang hi, insung mite hon jong ahin seiyin, a insung mite ho bana, houbung langa konin jong aseiyin. Mihing chu chamkimna umlou ahi dan jong iseidoh tauve. Ahinla tunia seinom pen u hi, nidanga sangin jong phat chu in asao thim uvin, loupi mama jengin, ajeh chu athusim chu a insung miten aseidoh lou ding, adipdam jeh uva chu asei u le, phat chu hung che kit ahi. Jeh hin, tuni hin ken thu tam sei talouvin, tuna houbung mi ho le, khovel a u le nao, naiya gamla hung ho jouse hin, kahin seidoh thuchenga kona hi, hiche lai na itoh u ahin. Koi koma lhahthei kiholna le, koi koma maipha vetna a, hitabanga hi kibol ahipoi. Hechen lou khat vang chun nangong mi anui man anui e tin nui jongle, tuna akikhom mite hon, ihetchet diuva dei hi, Pa Khaizathang insung mite, adam lai cheng, lungmon ding le lhamon ding le, athipa, Pathen limbena mipa, isisah nau le ilimsah nau chu tunia hi Pathen ijabol nau ahi ti chu ana geldoh u hitin, Solchah Paul in, nangho khat le khat pohgih kipohhuto uvin tia, Galatia sunga asei banga hi, bung 6 chang 2 sunga asei banga hi tunia hi, eiho khat le khat pohgih kipoh u ahi. Loitum houbung dang dang ho vang chun, mithi jong hi kikheh jep jep in abol uve. Eiho Christian Church vang chun, number 4 nea thi hen lang, ju dona thi hen lang koi jongle, Pathen limbena chu Pathen jabolna limtah a kisisah ahi. Tuna ama hi number 4 ne, ju don sava ahipoi. Jou le nal le hinkho mang ahipoi. Hijeng jongle kasopite ho, chutabang mi khat chu um jeng jongle, hitia hi tunia hi limtah a Pathen limbena mipa, minu, ahilouva ahile, a insung mite ho, Christa jal a insung khat ihina lim uva hi, hitia hi ikingailut diu ahi ti hi, hechen pumin, atina ipan jing peh diuvin jong, insung mite le, houbung mite, tengle, khovel a tohkhompi houbung lamkai ho, mitin in hiche hi, Pathen thu igel puma hi, thil akibol tengle hin, tohga um ahi. Teson, nangong mi anui manin anui je, akisei chetpi le athah anui e ti banga chu, umlou ding ihiuve Christian te chu. Inun ikhan u chu, Bible ivet nai le, mithi chu navui teitei diu ahi tin Bible a kimu poi na. Ahivangin, agom lama sei chu ipi ham tile, nakisemdohna leiset, nakilekah a ulsa lunga natoh le tia ahile, vannoi hin thi hi chi le nam chom chom in abang akivuiyin, abang chu mei in akihalin, abang chu in chunga akikhaiyin, ju le va nehchai dingin akikoi. Ahivangin chu ho jouse chu aboncha leiset kisoh ahi na. Atui long longa, jucha vacha naneh jongle athah lhah le tola chu thotho ahi. Hichu nakisemdohna leiset na, nakilekah ulsa lunga natoh ding ati pa hi. Tuni hin tahsan chate hon eiho in jong Christian te nun le khan in vet uva, akivui te jong akivui u ahin. Hiche hi tunia Bible in nakivui teitei diu ahi tina chu aumpoi. Hichun inam chonna le ikhankho dungjui uva hi ipu ipa te nakivui dungjui a ho jong kivui ahiuve. Hichun Arimathea Joseph le Nicodemus chun Pakai Jesu long chu cross chunga kona Pilat anga agathum hon limtah a amaho khankho dungjui a mihon donlou dailou in koi jongle midang ho jouse sangin akhankho le anunkho chu akhohsah lhonin Pakaipa chu aloilha uva limtah a sisah banga tunia hi achate, amoute, atute, houbung mite, u le nao, khovel a hung ho jousen ichonnau le ikhankho dungjui uva ingailutnau vetsahna tunia hi Pakai Jathang hi athina chunga gim ithoh uva, alungdamsa hi Pathen limbena hijeh a ijabol uva, mi hijat hi nomtah tah lungmong tah i um thei u ahi. Mi tampi chu op thei lou le sisah thei louvin, alo umna lam kithei lou. Mi tamtah lah tuna i pau hi phatecha hospital a i sisah uva, ina jen thei chan a i jen u hi. Hiche hi, hiche val a hi i lungkim lou uva ahile, eiho le eiho pohgih kipoh hi diu ahi. Insunga chate ho, insung mite ho, tengle a inneipi ahin, nalung nachimsetna najen u ahin, ning hina nakim lou diu hijongle, jen louva, daipam a athisa nagadop ma hipoi. Phatecha nasisah uva, lungmong tah a ama jong thi e ti chu, achapa tahpen a konin ijah uve. Pathen thangvah uvin ahi. Mihing chenna themna in atuh jou lou. Ama hinkho hi Pathen khut a um ahi jeh in, Pathen in ahinna hu alahdoh tah jeh in tunin, mithi le mihing umkhom thei lou ahi tah jeh in, tuni nisim 14, lhani kum 2023 ni hin Pakai lhacha upa Manhao keima in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng minin, hiche insunga konin lhahdohna kahin nei tan ahi. Ken Pathen henga taona hin neipeh inge kating, kanei jou tengle, lim nakikap nom ule, phat chomcha, phat la sot louvin kikap u hiten, chutale akong isin ule, insung mite jousen, ahung kisin jou tengle, pastor pa le upa ho se, keiho masa veng kati, ol tan cheu hitin, lhanmun chana chu mipite hung thei chan ihung diuvin, Pakai min kitem uvin ahi. Tuin ken Pathen henga taopehna, muna kona lhahdohna kin nei inge kati. Tahsa le lhagao a hinna damna, nikho sottah nahin mansah. Kum 69 dama leiset hinkho a Pakai Jathang hi, navangbohna chate ho le a inneipi, asopi u le nao, Christa jal a houbung mite ho toh nalenggam na kahin tohkhom uva, tunia hi Pakai, keiho bol thei hitalou, hinkho nangin ahaina hu nalahdoh tah jeh in, mithi le mihing umkhom theilou kahi tah jeh uvin, tunin nalhacha in hiche in muna kon hin namina lhahdohna kahin nei tan, Pu Pakai, achungchanga kahoulimna a kaseikhel kaseival um inte, nangin neingaidam inlang. Pakai, nangma thu toh kitoh a namite ho angsunga kaphondoh chengcheng hi, adih ama le nangin kabonchauva dingin phatthei neiboh peh uvin lang. Chule tunia naiya gamla hung sopi u le naote ho jousen, kasopipau thina chungchanga insung mite ho lhamonna ding le Pakai panna theidol tia apanna khamkham u thilpeh ho jouse hi Pakai nangin insunga phattheina neileltoh peh diuvin jong na anga kataovin ahi. Chule Pakai, tuna insung mite lungmonmona le lunghemna, kana lhisona ho, gentheina ho jouse hi kipana hin kilesah dingin nalhachan na anga kataopeh uvin ahi. Pakai, insunga hi apha jouse dinga nangin vai neihop peh uve ti hi insung miten athah a ageldoh theina diuvin lhagao a lunggil cheh uva houpi ding na anga kataovin ahi. Tuni hin Pakai, abol thei sun adam sunga nangin nahin bolsah a, nahin tohsah a, houbung sunga jong ajonna kitna thu kisei khalou, tengle alepchena jong kisei khalou, hijeng jongle Pakai, phat hitichan hi, hepa damsel a na ahin toh a, houbung sunga, khosunga, insunga abol thei sun ahin bol a, tunia hi Pakai, tahsa umkhom theilou kahi tah jeh uvin, tuni hin Pakai Pathen, nangma thupeh dungjuiya mithi le mihing umkhom theilou ahi toh kilhon in, nacha halou lhasam pumpuma tunia kin kahin bolna hin kabol khel katoh khel neingaidam inlang. Pakai, hiche lai muna kona kapohdohna diuva lhanmun kalhun kahseuvin, nangin neikilhonpi uvin lang. Lhanmuna kin lhacha ding pa jong, nalhacha pu jong nangin umpi a, damsel chai lai kahung kile kit kahseuvin, neiumpi tauvin tia, akalsong ding ho jouse toh keiho kabonchauva Lhagao Thenga neikilhonpi diuvin ka Pakai Jesu mina kahung tao ahi. Amen. One, two. Lang be bo. In lama ka panin Pathen kithopina jalin in mun lama kin gon ho jong kichai thei in, i um ven chun lhan lam gun hung thei in. Tua jouse jalin masapen in Pathen thangvahna ipi uvin ahi. Pathen khotna chomcha vetsahna nanei ute. Ho lai i hung jing, ka Pa kengtah ka Pathen in. Ka Pau, kumtah, Pa Khaijathang. Hinkho chungchanga, mihem hinkho chungchanga thunei lou, nangma khut a um hinkho chu, nangman pha nasah a, nahenga dinga, alhagao nalah tah jeh in, alungdamsa in mun a, Pakai Pathen nachate kahina jal uva, Pakai Pathen kahin sosah uvin, nangma jabolna, ama ngailutna sangpen, kin ho kahin chai nung uva jong, lhana, namin loupina dinga, nacha kahin nao toh kilhonna, vuilimna kin gon ho jong tong thei dinga neikoi tah jeh in nangma thangvahna kahin pe uvin ahi. Nasohpa, nakhut a hung kivopsah in. Keiho jouse jong Lhagao Theng phat chomcha, namin loupina le kachai thei diuvin, nakithopina ngaichang huhhingpu Pakai Christa mina kahung tao ahi. Pathen thu nasimdoh utin. Ipi jeh a, ipi tile, leiset mihem ten thina ito u ham? Ahilou thina ito teng uleh, thinung hinkho itobang hintem ti ho chu, keia kon hilouvin Pathen thu nasimdoh utin. Chea konin, Pakai, lhacha, ipau, i umtah, Pa Khaijathang lungdamsa hi, Pakai mina vuilimna kin gon man diu ahi. Rom a chun, Rom bung 6 23 a chun, ijeh ham itile chonset man thina ahi. Pathen thilmohpeh vang hi Pakai Christa Jesu vanga tonsot hinna ahi. Nasim beu tin, First Corinth bung 15 na lama, athi ho thokit jong hiding ahi, mon mang thei a kitoh ahin, mon mang thei louva kikai thou ahi, manmo a kitoh ahin, loupi a kikai thou ahi, hatmo a kitoh ahin, thahat tah a kikai thou ahi. Tahsa le thisan hin Pathen gam alo thei poi. Mon mang thei hin, mon mang thei lou chu alo thei poi tia kasei ahi. Pathen thutheng simdoh nau thaneipa in ibonchauva dingin pha in, Pathen ibohpi tauhen. Ihetsau jongle, aphat toh kitoh a tu phat na jong, ipau i umtah Pa Khaijathang alungdamsa vuilimna kin gon ichalhahpi jing lai uvin jong, anukhah pen a, amol a, kin chomcha iman nauva hin, Pathen thu hingin ihil, kichehsan in iseipeh uvin, ipi jeh a, Pakai khutse mihemte chu tahsa leiset a nang thina itohsah kit u ham, itiu le khatna chu chonset man thina ahi, tin sempi lah. Mihem jouse hung kondoh nau, ipu le ipiu hung kondoh nau, Adam le Eve chonset thisan a hung kijil hung peng ihi jeh uva chu, amani banga sukhel bolkhel, Pathen thutep theiga chu kinel hih hen lang hijongle, amani son le pah mihem jouse hi ahung kondoh khat ihi jeh uva chu nom le dan le hen chonset sa hung peng ihiuvin, hijeh a chu Pathen thutep guilhunna a chu chonset man thina hi, ahilouleh leiset a kisem leiset a kile kit ding ti chu mihem in tuni geiya hi ito jing u ahin, tuni khon jong Pa Khaijathang chunga lhung tan ahi. Ani channa a vangam ikinepnau, tahsan chate ikinepnau lo theina dinga hin, hiche chonset po, kei le nang tahsa ahilouleh Chonsetna hung kijil, hiche chonset thisan hin, hiche chonphatna gam, hiche vangam chu alo thei lou jeh a chu, kei le nang, ibonchauva mihemte hi tahsan hen lang tahsan lou jongle, thi cheh ding ihiuve. Leiset a kisem, leiset a kile ding, leiset mihem a hung peng khatvei chu thi tei ding, ti chu Pathen thutep ichung uva guilhung ahin, hinla ivangpha uvin, ikhohet masang uvin, Pa Pathen eisempa uvin, tahsa thina toh ta jongleu hen, lhagao a thi theilou, ahing jing ding, ilhagao u chu chanmun ding, ummun ding chu ahet ahi jeh a chu, kei le nang chonphat boldoh vang hilou, Pathen mi lungsetna, ama kona thilthonpi Pakai Jesu Christa tahsan vanga chu, tahsa thi joule, tahsa leiset hinkho hi, nikho khat tengle thina lhung ta jongle, tonsotna thi theilou lhagao chu Jesu Christa Pathen in manbei a eipeh u tahsanna jal a chu tonsotna hing ding ihiuve, ti chu Pathen thu a isimdoh uvin, Pathen thangvah uvin ahi. Hiche kilhonin, Pa Khaithang in jong, ipau ngaitah, it umtah, hijongle Pathen pha asah a, ahinkho laitanpi nikho lhintah jeh a, namolem hita jongle, adam lai nikho phat ichan ham khat namanna a, Pakai phatna ho, tahsa lhagao hinkho a nachang a, nahe a, namuchen a, adam lai nikho a, aman jong thi nung hinkho ding kicheh tah a, Pathen in Chapa Jesu Christa eingailutna thusim ho nahetsah a, aman jong kicheh tah a he a, huhhingpu le Pakai a Jesu Christa chu akisan thu jong hinkho thusim a ijauvin, ilungmong uvin, ikipah uvin, ama jal in Pathen thangvah ding ahi. Tuni nikho hin Pa Khaithang hi ama dinga eiho toh tahsa a ihinkhomna u, ikimukhomna u, alungdamsa jongle tuni nikho hi achaina pen ahin, leiset a kisem, leiset a kile kit ding tia thutep chu atahsa chunga ama hinkho ahung guilhun tah jeh in, ima seithei boltheina inei tapouve. Ahinla solchah Paul in Pathen thuthenga ina simdoh bang uva chu, tahsa a thina, leiset a mihem in toh jongle, ahuhhingpu Jesu Christa Pathen mi ngailutna tahsan vanga kisan ho jouse chu tonsotna thilouva themchanga hing kit ding ihiuve, ti chu ijah toh kilhon uvin, Pa Khaithang lungdamsa hi, hiche lai muna hi Pakai tahsan chate ho jouse thokit nikho a hung pui kahse a hi, hiche kicholdona lhanmun hi nangah ding ahitah jeh in, ipi jongle Jesu Christa tahsan ihi a le thokit ni le Jesu Christa vanga themchanga Jesu Christa jal a thokit ding ahi, ti chu tahsanna in, tuni chu phat tah in keima Pastor Jamkhongam in thokit ni Pakai Jesu Christa mithengte ahung pui kit ni kah a dinga chulai mun ngah dingin alungdamsa hi Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin uilemna kanei tan ahi. Naitom a um jouse, chibai, lei chibai bohna mukha pengin, leivui, leiset a kisem, leiset a kile kit ding ahi. Vui hin ta, vui hin ta, vui hin ta. Khanglai te hon na. Hin bu hin tin, han bu chai le, a hung han khat taona, na man. Insung mite dinga taopehna achaina khat nasem utin. A cross a thil kisun ho isimdohna ni masang kate. Pa Khaijothang Lhungdim, pen kum 1954 ahin, athi kum ahile kum 2023 ahi. It umtah Pa Khaijothang Lhungdim lungdamsa lupna hiche lai lhanmun ahin, chule melchihna, ama lungdamsa lupna melchihna, amin kijihna cross ahin, chule hiche mun hi agiloupa natoh thilbol theina, kisuhlahna mun hijalouva, adalhah, adih a aji, acha, atu, amoute hon hiche lai mun hi aum talou Pa Khaijothang hinkho chungchanga adam lai nikho a Pakai a dinga thilpha tamtah insunga dinga inchen khosah semna jongle Pakai jal a thil tamtah mudohna, Pathen thangvahna mun ahung hi joh a, lunghem puldouna mun, thilpha bolna le akapte kapi thei ding le akipahte akipapi thei a, lunghemte lunghempi thei dingin, leilam phattheibohna, damtheina, sum le pai a hausatna, inchen khosah a hin phungvuh a, ahung kalsonna u nangman phattheiboh a, dam a, Pakai Pathen ama phattheibohna changa tahsa le lhagao a kilesah kit diuvin, nasohpan kahin taopeh uvin ahi. Lhamon na ngaicha, tahsa le lhagao a adalhah insung mite ho aji ahin, amaho jong Pakai Pathen nangman tugeiya naumpi a, kitup keicha a boina talou umlou hela, amaho jong nanga kingai a, lhanmol kin gon chana hung lha thei a nakoi jeh in jong nangma kahin thangvah uvin ahi. Nungteng jongle lungmonsah lhagao thengtah, nangma lhagao theng chun umpi jing diuvin insung mite jong kataopeh uvin ahi. In lama hung kile kit tauvin katin, in a kin gon khum khana kahin semna lai diu ahiuvin, chugeiyin naumpina ngaicha in, nangma thangvahna sangpen hinpe a huhhingpu Pakai Christa mina kahin tao ahi. Amen.